Бүгүн түөрдэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына, астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы, куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга, махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппин. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыппын. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох хоонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы, бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар, ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл, сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр. Куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр. Эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын. Быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Наһаа үчүгэй үөрэх буолла, куону кытта көрсүһүү буолла. Күн Боотуровна бэйэтэ туох хайаата эмиэ тренинг курдук ыытта. Үчүгэй туһалаах баайа дии саныыбын. Дьон хайдарыгар, үүнэригэр, мэйиитэ сааһыланарыгар наһаа үчүгэй программа диэн толкуйдаатым бэйэм. Саам барыта үчүгэй. Бэйэтэ эмиэ туһунан суоллаах-иистээх киһини Альбинаны Сааҕырбытыгар ылабыт да. Киэнэ именно барыта сахалыы. Аны сахалыы буолан киһи өйүгэр тиийимтиэ, хас биирдии саха киһитэ маханахпар маннык туоҕу үөрэҕи бараҕара ордук буолуо дии саныыбын. Дьону кытта билсээһин, эҥин буоллаҕа дьон наһаа главное үлэһаастаах, аҕамһаастаах дьоннор олору дьиэлэригэр олор соҕотохсуйан олоруох кэриэтэ манна кэлэн дьону кытта билсиһэн эҥин аралдьыйаллара наһаа үчүгэй дии санаатым мин бэйэм. Лично мин бэйэм дии санаатым. Эһи бу духовнай эйгэҕэ турунар буоллаххытына, оччоҕуна бастатан тураҥҥыт эһиги кутталы кыайыахтаах. Мин бу уйулҕалааҕарыгар кэлэрбэр олох дьон курдук эрдэттэн оҥостубатаҕым. Хайдах эрэ миин бу уйулҕалааҕара бэйэтэ угуйан, ыҥыран мин дьиэбэр сылдьаммын радиоҕа биллэриитэ кэлбитэ. Оны истэн бараммын сразу телефонун номерин сурунан ылбытым уонна сразу номерынан тахсаммын билсэммин кэпсэтэн бараммын ол же күн ылбытым да маннык айаннаан тиийэн кэлбитим. Марфаны олох көрүн дии төрүт наһаачы биир нэдиэлэ иһигэр дии хайдах киһи этэ да хоруйан олох бастакы видеоларга кытары тэҥниэҕим. Манна кэлэммин наһаа элбэх киһини кытта билистим, наһаа үчүгэй доҕоттордоннум. Үрдээх үчүгэй дьиэҕэ түһэммит биһи биэс бэһиэлэй кыргыттар буоламмыт наһаа үчүгэйдик олордубут. Олох бу алты күммүт олох биллибэккэ ааһан хаалла. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэммин оттон үчүгэйдик сынньанным, элбэҕи билдим, көрдүм. Күн Боотурумна сүрдээх тэрээһиннээхтик тэрийбит, элбэх киһини кытта билистим. Ити спикердэр сүрдээх элбэх билиини биэрдилэр, эттилэр. Улахан махталбын тириэрдэбин бу лааҕыры тэрийбит дьоннорго, тэрийээччилэргэ, Кулаҥҥа, ити үҥкүүһүт Сыдьаайаҕа уонна итиннинэ кэлбит туохтарга спикердэргэ эмиэ сүрдээх үчүгэй лекциялары иһиттибит. Мин бэйэм вахтовай үлэҕэ сылдьабын. Үлэм олус ыарахан, психологически даҕаны, физически даҕаны. Онно бу манна кэлэн сынньанным үчүгэйдикчэ. Сайыным олох киэҥ өйдөбүлү хаалларда миэхэ. Бу күн Боотурумна лааҕырыгар кэлэммин үрдээх элбэҕи билбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Суперприз ыламмын сүргэм көтөҕүллэн элбэх билиини ыламмын иннибэ инники олохпор туттуом диэммин махтанабын. Санаабар. Кыыскытын хаҥа дьылга билбэккит болу. Махтал, кыргыттар, махтал! Күн Боотуровна үөрэҕэр, эрэл үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Иккистээн үөрэнэ сылдьабын. Бу Күн Боотуровна лааҕырыгар кэлэммин наһаа астынным. Короче, барыта системно. Наһаа астынным. Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Ис, ис, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха. Олох туох диэххэ сөбүй? Туох бөҕөтө барда, үлэ бөҕөтө барда бэйэбэр, бэйэм испэр. Хаҥыл тыыны таһарын Хаҥыл тыыны таһарын Ийэ сирбит үрдүгэр Ийэ сирбит үрдүгэр Чэпчэкити хамсанын Чэпчэкити хамсанын Эти-сини арыйын Эти-сини арыйын Саман сайын кэлтигир Саман сайын кэлтигир Ютубка кэпсииригэр олох сказка курдук кэпсиир этэ. Бу спикер кэлиэ, ол спикер кэлиэ диэн. Аны мин ватсапка суруйбутум «Как в раю» диэбитим. Кырдьык даҕаны «Я в раю!» Бу буоллаҕына бэйэм олохпор ис туспар, дьоммор, сэргэбэр, оҕолорбор, кэргэммэр уонна сүрүннээн туран ыарыһахтарга олус наадалаах диэн маҥнайгы Күн Боотуровна уйулҕаны кытта үлэлэһэр лааҕырыгар кэлэн кыттыы ыламмын олох олус дьоллоох үөрүүлээх буолан олоробун. Уонна оттон бар дьоммор, бар дьоммор, саха дьонугар этиэм этэ, баһаалыста. Бэйэҕит уйулҕаҕыт уйулҕаҕытын кытта үлэлэһин. Уйулҕа туруга соччото суох буоллаҕына ыарыы кэлэр киһиэхэҕэ. Барыгытыгар дьолу, соргуну, үтүө доруобуйаны, үтүө сыһыаны баҕарабын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Балыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүн үтүөрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Кырдьык маннык астык бастыҥ кыыс оҕо Тоҕо диэмэ тоҕо эн ыһаах тоҕо Сэрэнэн сэгэр сэмээр сэгэр бэйэҕин Бу хараҥам диэн миккин бэйэҕин Искэр сэнэммиккин Арай сөбүлээбэтин диэбиккин Аргыый арый арый дуу Кэлбэккин киллэрбэккэҕин Тугу билбиккин Эн миэхэ синэ биирбэккин эбиккин Ону сэрэйэн да билбэккин Дьэ билэбэппин дьэ билбэппин Көҕүрэппэппин эппэппин Онньон эппэппин Үрүҥэ харата барыта баар буолан Саатыма киһибин дэнэҕин Манна маннык мигин манньытан эрдэҕиҥ О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Балыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрү мөкүрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Киһи көнөрө этин көрөн талар сатаммат Көлөгөн өрүтүн мыынар ол тахтаабат Хайдахта буол диир диир Уол эн биһиккигэ бу биир суол Сырдыкпынан тол хараҥам буол Эйэхэ ананар бу киэҥ дуол Чэрэ чэккэли чиҥник чиккэли Чэмэли чэлгийи чэйи чикчийи О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Балыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрү мөкүрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Саһаһыппыт бэйэм комплекстарбын хоох гынным. Саҕалыахпын баҕардым. Бэйэм бэйэбэр эрэлим күүһүрдэ. Үчүгэй өҥөннөн дьарыктанар эбиппин диэн бэйэбэр уверенность кэллэ. Бастатан уровеньтан баҕалар. Бу нараада кэлэн турабыттан уже туора атын былаайы. Тыаҕа палатка им батах была. Ин туора атын уровеньга тахан. Кыжык туора хөпкө оҥорон иһэн баҕалаах диэн токкун киирэн Бэйэм үөрдүм, астынным, дууһалыын сынньанным уонна олоххо диэри уларыйбыт курдук урукку туйаара уруккубар хаалла диэбит курдук. Ынырык элбэх информацияны ыллым, туһалаах информацияны, араас лайфхактары, бэйэтин олоҕуттан, бэйэтин бизнеһиттэн наһаа үчүгэй дьоннору кытары билистим. Ой, өссө даҕаны маннык элбэх вебинардары, инсайттары, дьоҥҥо туһалааҕы этэ турдун, доруобай буоллун. Саҥа дьылынан, дьэ, саҥа дьылбытыгар бэлэмнэнэммин бүгүн вебинарым презентацията саҥа дьылынан. Дии. Ким саҥа дьылга бэлэмий? Олох кэлэр саҥа дьыл миэхэ барыта табыллыы, астыныы, дуоһуйуу. Оннук чувство кимиэхэ баарый олох? Саҥа дьылга туох эрэ эһиги саҥа дьылга туох эрэ миигин кэтэһэр, санаабытым туолар, олоххо тугу баҕарбытым барыта киирэр, туох эрэ дьикти киирэр диэн ол оннук чувство кимиэхэ баарый? Кэтэһии чувствота. Эбэтэр сылаа баар дуу. Кимиэхэ маннык кэтэһии баар буоллаҕына туох эрэ наһаа үчүгэй смайликта ыытсып, онтон сылаа баар буоллаҕына минуста ыыт. Бу сыл хоччото суох диир буоллаххына минуста ыыт. Онтон бу сыл үчүгэй диир буоллаххына маннык. Ити киэһэнэн дьэ бүгүн уонна сүрдээх эмиэ биир интэриэһинэй темаҕа кэлэбит. Үчүгэй үлэһиттэри хайдах булабыный диэн, хайдах хамаанда оҥостобутуй диэн уопсайынан хамаанда туһунан кэпсэтиэхпит. Ким билигин үлэһиттэрин кытары эмиэ сыһыана соччото суоҕуй, онтон эбэтэр кимиэхэ үлэһиттэрин кытары манныгый олох астык. Уу, хаамай үчүгэй үлэһиттэр миэхэ бааллар диэн онтон Хамсанан испэттэр, сыыһа-халты өйдүүллэр, тугу эппиппин өйдөөбөттөр, поддержкалаабаттар, тирэхтээбэттэр дииллэр маннык. Аһа, барытын бэйэм соһо сыһа сылдьабын диэччилэр. Аһа. Уларыйыы кэлэрэ биллэр. Аха, Парасковья дорообо, үчүгэй хайата да баар. Аха, минус, минус баар. Аха, сылаас баар, үчүгэй. Тупсууна дорообо, миэхэ баар, үтүө киэһэ. Кэлэн иһэринэн, икки ардынан миэхэ барыта наҕыл, аха, плюс, үчүгэй үлэһиттэр. Бэйэм соһобун, аха, оннук баар. Вот. Саҥата иһиллибэт диэн. Саҥам үчүгэйдик иһиллэр батта дии. Аха, хайата да баар. Аха, Матрена и плюс, и минус. Оксана Петрова. Аха. Дьэ бүгүн бу биһиги найм туһунан, үлэ туһунан кэпсэтиэхпит. Болҕомтобутун онно ууруохпут. Мин бэйэбин билигин кылгастык билиһиннэрдэхпинэ, миигин билбэт дьоннор баҕар киммитэ киирбитэ буолуо эбэтэр бу Ютубунан көрөөччүлэр, мин туспунан билбэт дьоннор. Мин билигин аатым сахалыы бу аатым Боотур сиэнэ Күн Тыгыйык диэн. Бу иннинэ Наталья Лопатина диэн аатым. Бэйэм эппитим курдук Тааттаттан төрүттээхпин, улахан киэҥ дьиэ кэргэнтэн сылдьабын. Дьоннорум миэннэрэ атыыһыт буолбатахтар этэ, бизнесмен буолбатахтар этэ. Дьонум миэннэрэ учууталлар, удьуор учууталлар. Ону таһынан уустар, биһиэхэ айар дьоҕурдаах киһи элбэх дьиэ кэргэммитигэр. Ол эрээри кэлин кэмҥэ бу Сойуус ыһыллыбытын да кэннэ игин эдьиийдэрим миэннэрэ атыыга барбыттара. Эбээм өттүбүттэн атыыһыт хааннаахпын. Эбээбэр ити баар этэ. Ол иһин биһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ бу эдьиийдэрим урбаанньыттар, бизнеһинэн дьарыгыраллар. Ол курдук Таатта улууһугар үс эдьиийим маҕаһыыннардаахтар, бородуукта, стройматериал, миэбэл, таҥас игин онно биир эдьиийим билигин Тааттаҕа улахан атыыһыт буолан олорор. Кини олох билигин туох меценат игин хэп улаханнык бу республикаҕа игин биллэр наҕараада бөҕөлөрдөөх, көмө бөҕөтө оҥорбут, благотворительноһынан дьарыгырбыт киһи. Мин бэйэм буллаҕына олоҕум устата айар дьоҕуру уонна бизнеһи тэҥинэн алтыһыннаран үлэлээн кэлбит киһибин. Эмиэ сүрдээх элбэх элбэхтэ наҕараадаларга да тиксибитим, благотворительноһынан даҕаны дьарыгыран кэлбитим. Ол оннук курдук бэйэм ылан көрдөхпүнэ, бу реклама эйгэтигэр, бизнес эйгэтигэр сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбитим. Ол онтон салайааччы быһыытынан бэйэм дьону салайаммын, бу үлэҕэ наймылаһаммын, дириэктэр быһыытынан, генеральнай дириэктэр быһыытынан, итинник салайааччы, төрүттээччи быһыытынан 18 сыл үлэлээбит уопуттаахпын. Ол оннук курдук бастакы тэрилтэм миэнэ 2Н диэн ааттаах этэ, Две Наташи диэн. Сөп. 28 сааспар арыйбытым. Үс сыл үлэлэппитим. Икки киһиттэн 20 киһиэхэ дылы улаатыннарбытым уонна ол үлэлээбиппэр бу үс сыл үлэлээбит барыһым диэммин икки хостоох квартираламмытым. Областной балыыһа таһыгар Дьокуускайга бу үлэлиир кэмнэрбэр миэхэ туох үчүгэй этэй диэн миэхэ көҥүл баар этэ. Мин көҥүл. Көҥүл киһи хайаан даҕаны онно куруук эппиэтинэстээх. Ону таһынан манна бу кэмнэргэ миэхэ бу сабарбар, бу бизнеспиттэн барарбар туох мэһэйдээбитэй диэн билиим уонна уопутум тиийбэтэ. Сөп. Киһи оччолорго били туох дии саныырый? Кимиэхэ оннук эрэ эмиэ маннык баара буолуо дии. Һэ-һэ-һэй, сибилигин наһаа үчүгэй идеялаахпын, бизнес арыйабын, олох бары кэлэн миигиттэн хоп атылаһаллар, үлэһиттэри ылабын, үлэһиттэри кытары хонно тута итинник кэпсэтэбит, маны кэпсэтэбит, барыта олох астык баайтык барар, оһуобай. Ол эрээри оннук буолбатах. Дии, оннук буолбатах. Ким эрэ кытары тыл-тылга киирсибэккин, ким эрэ эйиигин өйдөөбөт, сыыһа алхалты хамсанар, онтон сылтааҥҥын эн үпкүн-харчыгын сүтэрэҕин, ньиэрбэн тириин баранар, кыһыы бөҕөтө кэлэр, Били дьэ санаабытын барыта олоххо түргэнник киирэн испэт, аны ханна эрэ халтайга олороҕун, документацияттан сылтаан отуойкаҕа олорон хаалаҕын. Конкуреннарын эмиэ иһин биир этэргэ дылы утуйа сыппаттар, кинилэр эйигин аһараллар, клиеннэр эйигин буолбакка атын киһини талаллар игин дии. Ити курдук кимиэхэ билигин инник состояние баарый бастаан киһи саҕалыырыгар. Уонна ол кэмҥэ тугу даҕаны сатаан билбэккин. Туохтан саҕалыыргын барыта маннык үнтү буккуллан-буккуллан хаос курдук буолан хаалааһын. Ыксааһын, тиэтэйии кимиэхэ оннук баарый? Мгм. Билигин кимиэхэ оннук баар буоллаҕына плюста турur. Ити состояниеҕа. Мин 28-спар итинник арыйарбар ити состояниеҕа итинниккэ киирэн хаалбытым. Биир өттүнэн сайдаҕын, сайдаҕын, наһаа элбэҕи ситиһэҕин. Биэс передача таһаарабыт, икки телеканалынан таххабын, СТВ-га, НБК-ҕа передачаларым таххаллар, үлэһиттэрим 20 киһи улааталлар. Ол эрээри дохуотум буолбакка хаоска баран хаалыы, онтон киһи үлэтигэр барыан баҕарбат, үлэһиттэргин кытары кэпсэтиэххин баҕарбаккын, көрүстэххинэ ырдырҕаһа сылдьаҕын, бэйэ-бэйэ тылын өйдөспөт буолан хаалыы. Аны бу две Наташа диэн арыйбыппыт диэбитти, биирим миигин төрүт даҕаны отуойкаҕа олордон кэбиһэр, суохпуна туох этэй, бэчээти төбү айбардаан диэххэ дии. Ол иһин бүтэһигэр биһиги олох өссө прокуратуралана гин сылдьыбыппыт. Кимиэхэ ол оннук баарый? Плюста турорут. Аха. Мин тоҕо ити бизнескэ барбытым оччолорго бу 28 сааспар тоҕо бизнеһи талбыппыный диэн наймаламмыт үлэттэн тоҕо диэн киһиэхэ көҥүл мин көҥүлү көҥүл сылдьаарыбын салайааччы эппитинэн буолбакка уоппускаҕа бэйэм баҕардахпына барар буолан сайынын балыктыы барар сир астыы барар оттуу барар дьоҥҥун кытары сылдьыы Игин сөбүлүүр дьарыктаргынан кимтэн да тутулуга суох дьарыктаныы, үптээх-харчылаах буолаары, хамнаһы кэтэһэ олорбокко бэйэн үптэнэҥҥин хаччыланаҥҥын дьиэ-уот атылаһыы, баҕарбыт массыынан, аан дойдуну кэрийии, сырыы бөҕөтүгэр сылдьыы. Бизнес ол көҥүлү биэрэригэр ол онно ымсыыран диэххэ дии. Бу 28 сааспар итинник арыйбытым. Ол эрээри уопутум суох буолан, 31 сааспар бу двоентан матыкабын сабаммын Оннук ханна баҕарар баар эбит. Ааһа, буот эп. Онтон дьэ ити кэнниттэн мин иккини тэҥинэн тута сылдьыбытым. Хэп найымҥа үлэлээбитим, Вести Сахаҕа үлэлээбитим. Уонна ону таһынан өссө бэйэм индивидуальный предприниматель буоламмын сүрдээх элбэх мероприятиеларга, кэнсиэрдэргэ үлэлээн кэлбитим. Ырыаһыттары кытары үлэлээн, спортсменнары кытары үлэлээн, политиктары кытары үлэлээн итиннэ 6 сыл үлэлээбитим. Уонна манна мин индивидуальный предприниматель быһыытынан элбэх киһини үлэлээн наймылаһан үлэлээбэккэбин эрэ мин бу кэмҥэ проектан проектка эрэ үлэлээбитим уонна түөрт эрэ основной үлэһиттэрдээх дьоннордоох этим ити кэмҥэ. Ол иһин бу манна сылдьаммын мин бэйэбэр ити квартирабын атыылааммын икки этээстээх дьиэ оҥостубутум. Массыына бөҕөтө манна хас үс түөрт массыынаны эргиппитим, бүтэһигэр Lexus массыыналаммытым. Омук сирин бөҕөтө бу кэмҥэ кэрийбитим. Ол эрээри манна соччото суоҕа диэн мин хааччахтаах тутулуктаах этим үлэбиттэн. Үлэбиттэн куруук уоппускаҕа барарбын кэтэһэн, ол уоппуска эрэ кэмигэр баран кэлии дии. Уонна бу кэмнэргэ хадара бигэ тирэх стабильность суох этэ. Сөп. Төһө даҕаны ол үлэм миэхэ кыратык стабильность биэрэрин курдук эрээри, хамнаһа наһаа кыра этэ. Онно наһаа элбэх бириэмэбин онно сиэтэр курдук этим. Ол иһин ити кэмнэргэ эмиэ бу кэмнэргэ 6 сыл устата тугу кыайбатахпын-хоппотохпун үөрэтэн, билэн бараммын, иккис тэрилтэбин кэм видео диэммин 37 сааспар иккистээн арыйабын. Дьэ, ол онно арыйарын бараммын мин 6 сыл үлэлэппитим. Бу кэм видеобын 70 киһиэхэ дылы кэҥэппитим, улаатыннарбытым. Дьэ, бу кэмнэргэ миэхэ бу 6 сыл иһигэр көҥүл, эппиэтинэс, сүрдээх элбэх үөрэҕи билиини ааспытым, уопут бөҕөтө хомуммутум. Документация өттүгэр миэхэ манна элбэх үлэ буолбута, документацияны олох үчүгэйдик кыайа-хотор буолбутум, юридическай өттүнэн, бу государствоны кытары сыһыан өттүнэн, налоговай өттүнэн итини барытын кыайбытым. Бастаан арыйарбар ити налоговайга эмиэ даҕаны оччолорго эмиэ Россияҕа бэйэтигэр ити налогу хайдах ылыы өттүгэр игин итиннэ эмиэ сааһыланыы суох буолан онно онлайн суох буолан ити өттүгэр ыарырҕаппытым двоенмар документация өттүгэр онтон кэм видеоҕа уже ити өттүн үөрэтэммин билэммин көрөммүн олох үчүгэй онно дьэ манна Саамай сүрүнэ аат-суол стабильность кэлбитэ уонна бу манна кэм видео миэхэ саамай дьэ бэйэм астынар хамаандабын тэрийбитим Dream Team диэн олох основной тэрилтэ костяга. Бастакы эмиэ тэрийэрбэр олох дьонум табыллыбатахтара, үлэһиттэрбин эмиэ итиннаайым өттүгэр билбэт буоламмын. Хайдах үлэһити үлэҕэ ылыыны уонна туруорууну билбэт буоламмын. Онтон дьэ иккистээн кэм видеобын бастакыларбын хайаабытым уһултаабытым үлэлэриттэн уонна иккистээн турарбар уже барытын сыыһаларбын, алҕастарбын барытын учуоттааммын ылбытым үлэһиттэри. Сөп уонна дьэ билигин үһүс тэрилтэм Күн Тыгыйык диэн. Билигин бэйэм ааппынан эмиэ ИП индивидуальный предприниматель Күн Тыгыйык диэн 43 сааспар арыйдым, билигин төрдүс сылбар барда. 12 киһи буолан үлэлээһин, көҥүл, эппиэтинэс, үөрэх, аат-суол, стабильность, дохуот таһыма барыларынааҕар быдан үрдүк. Бу иннинээҕи икки тэрилтэбэр. Ол иһин билигин дьэ туох баар бу билиибин-көрүүбүн, олоххо ылбыт уопуттарбын ол ону үллэстэбин билигин бэйэм билиилэрбэр. Наһаа үчүгэй тыл, көҥүл. Вот, ол иһин ким бизнеһинэн билигин бу маннык сыаннастаах үлэлиири көҥүл иһин. Ким, ким көҥүл иһин бизнеһинэн үлэлиири плюста туруорун. Онтон атын эбэтэр атын туох сыаннастааххыный, тоҕо эн бизнеһинэн дьарыктанаҕыный, тоҕо бу бүгүн вебинары көрөҕүнүй, туох ханнык кыһалҕалаах, тугу ханныгы билээригин. Сөп. Кимиэхэ ити үлэһит өттүнэн баары. Холобура, мин кэм видеом киэннэттэхпинэ эмиэ бастакыбын 37 ааспар арыйарбар бастакы хамаандам хомойуох иһин олох манныктары ылан кэбиспитим. Хэп, тоҕо ылбыппын билигин салгыы кэпсиэҕим. Вот, биһиги бизнеһинэн дьарыгырабыт көҥүл буолаарыбыт. Оннук батта. Өссө атын ханнык онно туох баарый? Дохуот ылаарыбыт. Дии? Сири-дойдуну көрөөрүбүт, дьоммутугар туһалаах буолаарыбыт, оҕобутугар үчүгэй үөрэҕи, билиини биэрээрибит, сайыннараарыбыт, бэйэбит комфортно олороорубут, сайдаарыбыт, санааларбытын, баҕа санааларбытын олоххо киллэрээри, батта итинник сыаннастар кимиэхэ бааллар өссө? Саҥа бизнес арынаарабын, аха, көҥүл, дохуот, өссө кимиэхэ ханнык сыаннастааҕый? Миэхэ өссө саҥаны билээрибин, саҥаны билээрибин, саҥаны бэйэбэр көҥүллэнээрибин, арыйаарыбын, уопсайынан тут көҥүл диэн өйдөбүл дии. Дьоҥҥо көмөлөһөөрү, өссө Билигин мин бу сыаннастары эмиэ мээнэҕэ ыйытар буолбатахпын, сөп? Дохуот. Уонна санатыахпын баҕарабын, бу суруйар кэмҥитигэр билигин вебинары көрүү босхо, быһа эфиринэн көрүү, онтон ким Ютубунан көрөр, салгыы көрүөн баҕалаах Ютубунан көрөр, бу билиилэри көрүүлэри ылар, тугунан донатынан атыылаһан ылаҥҥын букатынныы бэйэҕэр көрүөххүн сөп бу билиилэри. Дохуот, дьарык, инники кэскилин, дьиэҕэ олорон дохуоттанаары, бэйэм туспар үлэлээри. Үрдүк таһымҥа тахсаары, дохуот, көҥүл, дохуот. Кимиэхэ эмэтэ аат-суол диэн баар да? Аат-суол оҥостоору диэн. Бренд. Сетевой бизнеһинэн дьарыктанаары. Баар. Буолуон сөп. Аха. Сөп. Салгыы барыаххайын. Бу маннык бэйэм туспан этик билиһиннэрэ таарыйа. Бу дохуот сири-дойдуну көрөөрү, оҕолорго көмө буолаары, миэхэ ити барыта баар, пример детям, ааһан холобур эмиэ буолаары. Дии. Вот. Бүгүн биһи туох туһунан кэпсэтиэхпитий диэн. Бастатан туран, туох барыта салайааччыттан бэйэтиттэн саҕаланар. Бизнес бэйэбититтэн саҕаланар, киһиттэн саҕаланар. Бастаан биһиэхэ бизнесмеҥҥэ, урбаанньыкка, предпринимательга предприниматель хамсаныы диэн дии предпринимать. Ол онтон ол иһин хаачыстыба бэйэбититтэн саҕаланар. Бу салайааччы хаачыстыбата баар дуо, эйиэхэ суох дуо ити туһунан кэпсэтиэхпит. Салгыы хамаанда туһунан, хамаанда хаачыстыбата хайдах буоларый диэн эн бэйэҕэр бу үлэһиттэри Син биир этэрим курдук биир киһи кыайбат хамаанда тэринэҕин. Салгыы үлэҕэ ылар 11 бэйэм быраабылабын кэпсиэҕим. Бу ханнык сыыһаны алҕаһы оҥороммун, кэлин ханнык быраабылалары бэйэбэр оҥостоммун, ол олору тутуһабыный диэммин. Өссө туох туһунан кэпсэтиэхпит диэн, бу билигин эппитим курдук сыаннастар туһунан кэпсэтиэхпит сөп. Биир санаа туһунан. Бэриниилээх үлэһити хантан булабытый диэн. Ону таһынан көҕүлээһин үлэһиттэри хайдах мотивациялыыбытый диэн уонна эппиэтинэһи хайдах биэрэбитий диэн. Эппиэтинэс туһунан, мотивация туһунан. Ону таһынан үллэстии, үлэни үллэстии, үлэҕэ туруоруу, үлэҕэ киллэрии ити туһунан. Эп уонна дьэ түмүгэр бу быйыл 2024 сыллаахха лааҕыр тэрийэбин, бизнес лааҕырын тэрийэбин. Ол онно психология уонна бу бизнес өйдөбүллэрэ ол олору иккиэннэрин ситимнээммин. Мин былырыын холобура ылан көрдөххө уйулҕа лааҕырын тэрийбитим. Ол иннинэ саас инфобизнес барыһа диэммин нарадаҕа көрсүһүү оҥорбутум. Ол роликтары билигин көрдүгүт. Биирэ ити уйулҕа лааҕыра, биирэ буоллаҕына бизнес көрсүһүүтэ. Ким итилэргэ сылдьыан баҕарда видеотын билигин көрөҥҥүт. Плюста туруорун. Ол иһин быйыл мин толкуйдаан бараммын иккиэннэрин бииргэ холбооммун. Хос-хос уйулҕаҕа отдельно буолбакка, бизнескэ отдельно буолбакка, тоҕо уйулҕанан киһи дьарыгырарый? Улахан киһи буолаары, тупсаары, сайдаары, бэйэтин алҕастарын билээри уонна ол олору барытын оһорон, олорунан киһи дьарыгыран бэйэтигэр көҥүл олоҕу көҥүллэнээри, көҥүл олох буоллаҕына син биир тугуй харчыны кытары ситимнээх. Харчыны улахан киһи уйар. Харчыны улахан киһи оҥорор. Ол иһин ол оннук өй-санаа өттүнэн тэҥҥэ улаатаммыт хайдах киһи харчыны оҥороруй диэн. Харчы бу киһи өй-санаа өттүнэн төһө уйар буолбута, бэйэтин даҕаны, атын дьону даҕаны төһө уйар буолбута, ол утукатын таһымын ону көрдөрөр. Вот. Идиэйэ элбэх түмүү, санааны, кыаҕы бэйэ бизнес тэринээри уларытаары хайысхабын сөп, үйэлэргэ умнуллубат буолуу. Манна кыратык биири этэбин да Татьяна, сөп? Хомотуом. Хомойуох иһин биһи бу күн сириттэн барбыппытын кэннэ киһи умнуллар. Сөп? Киһи умнуллар. Ол ону кытары эмиэ хайыахха наада. Ылыныахха наада. Сөп. Олох оттон улуу-чулуу Александр Сергеевич Пушкин курдук, Платон Алексеевич Ойуунскай курдук бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Эп үйэлэргэ умнуллубат Шекспир курдук хайа баҕарар омукка бааллар. Ол эрээри бэйэ таһымын эмиэ билэммит диэт туохха биһиги кыахтаахпытын, тугу биһи ситиһэр кыахтаахпытын, сэниэбит ханыахалы тиийэрин. Сөп. Уонна дьэ бүтэһигэр бэлэх ким эмиэ вебинар түмүгэр дылы олорбукка салайааччы ханнык хаачыстыбалара уонна үлэһит хаачыстыбалара Сөп, ити туһунан. Итиннэ буоллаҕына икки бэлэхпэр эмиэ буоларын курдук этиэхпин баҕарабын. Бастакы бэлэх бүгүн лааҕырга суруйтарбыт дьоҥҥо баар буолуоҕа, салайааччы ханнык хаачыстыбалара диэн. Онтон иккис үлэһит хаачыстыбалара вебинарга түмүгэр дылы олорбуттарга. Ким итилэри билиэн баҕарарый, хайдаҕый бэлэхтэр? Бэйэҕэр ханнык хаачыстыбаны салайааччы быһыытынан киһи бэйэтигэр үүннэрэри, сайыннарарый диэн. Дьэ, салгыы бардыбыт. Бастакытынан, тэрилтэ бизнес салайааччытыттан саҕаланар. Тэрилтэ бизнес салайааччытыттан саҕаланар. Ол эрэ, ол, ол аата биһиги бэйэбит хаачыстыбаларбытыттан. Ханнык даҕаны бизнес, ханнык даҕаны тэрилтэ, ханнык даҕаны үлэ үлэһиттэн саҕаламмат. Биһи төһө даҕаны үлэһити, үчүгэй үлэһити көрдөөбүппүтүн иһин, ол оннук киһини бэйэбит бу туруорбуппутун иһин син биир бастакы инники лидер быһыытынан эн бэйэн тураҕын эрэ салайааччы быһыытынан. Ким салайааччы быһыытынан бэйэтин бастакы турарыттан толлубатый? Бэйэҕэ эппиэтинэс ылыныы диэнтэн кимиэхэ оннугуй? Эбэтэр мин бэйэм бастакы салайааччы буола сылдьарым хайдах эрэ кутталлаах игин диэн кимиэхэ туох баарый? Толлуу баарый? Эйиэхэ бэйэҕэр эппиэтинэс ыларгыттан куттаммат буоллаххына икки плюста турар, онтон хайдах эрэ толлуу баар, эппиэтинэс ылартан, оо дьэ дьону ханна эрэ дьэмин муннаран кэбиһиэм, сыыһа-халты этэммин, игин диэн кимиэхэ ол оннук баарый толлуу. Мин ылынан, Сөп, толлуу баар буоллаҕына минуста туруор, куттанар буоллаххына. Төһөлүү баар буолуон сөп буоҕа буоллаҕа дии. Уопсайынан салайааччы бизнес киһиттэн бэйэтиттэн саҕаланар, ол иһин киһи төһө бу эппиэтинэһи оҕо эрдэҕиттэн уйа үөрэммититтэн. Үксүн итиннэ салайааччы быһыытынан аһа салгын ыгыскы туохпутугар барыаххайын, салайааччы быһыытынан бу манна ыал улахан оҕолоро эрдэ улааппыт эрдэ улааппыт Эрдэттэн, оҕо эрдэҕиттэн бэйэтин олоҕун бэйэтигэр илиитигэр ылыммыт, сүгэ үөрэммит эппиэтинэһи диир. Ол оннук киһи салайааччы буолар. Толлуу куттал баар. Ол иһин билигин итиннэ салайааччы быһыытынан киириэм иннинэ уонна айар дьоҕурдаах игин киириэм иннинэ бу кылгастык лааҕыр туһунан кэпсиэм, тохтуу түһэммин бу быйылгы ааспыт сезон лааҕырын холобура программатын көрүн дии биһиги бу сүрдээх улахан лааҕыры 64 киһилээх лааҕыр буолбута кылгас кэм иһигэр биһиги баара буолуо маны хас киһи буолан хайаабыппыт буолуой тэрийбиппит буолуой диэнэ дии мин бэйэм салайааччы быһыытынан маны толкуйдааччы быһаарааччы быһыытынан уонна бүүс бүтүннүү манна лааҕыры дьэ биһиги күрүлгэннэр кытыллар диэн туохтарга араараммыт хамаандаларга арааран барыта бириэмэни күнү-дьылы аттараммыт хас биирдии бириэмэ хас биирдии мүнүүтэ туһата суох хаалбат гына, барыта туһалаах буоларын гына. Сүрдээх элбэх экспертэри кытары кэпсэтэммит, кинилэри ыалдьыт быһыытынан ыҥыраммыт, дьону көҕүлээрибит, мотивациялаарыбыт. Бу аҥардас атын ис иһигэр киирэн көрдөххө, кухнятыгар киирдэххэ манна араас кэпсэтиилэр бааллара. Ордук особенно бу Еланка тугун этэй сирин-уотун наһаа өр арендалыыбыт, арендалаабаппыт диэн төттөрү-таары эмиэ хатайдааннар, отокобут аны Москва нөҥүө биллэр буолан хаалан ону кэтэһэммит. Ол иһин бизнеһи бу маннык эмискэ туох эрэ уларыйыылары игин барытын уйулҕа өттүнэн уйуктаах, били нууччалыы эттэххэ стрессоустойчивай киһи, ол оннук киһи уйар кыахтаах дии. Уонна бу маннык элбэх киһини хамсатаммыт, аһын барытын дьаһайан, утуйар таҥастарын, ити ардах иһин түспүтүгэр игин миэстэлэринэн дьаһайа охсон, хайыы охсон икки эрэ буоламмыт. Иккиэбит эрэ. Көмөлөһөөччүбүнээн одноклассницам Аника, Анисия. Аха, ол иһин билигин манна лааҕырга сылдьыбыттар бааргыт да истэ олорооччулар. Хайдах лааҕыр этэй? Олох барыта биир тыынынан этэй дии. Биир тыынынан ханан даҕаны лааҕырга сылдьыбыт киһи бу кыһалҕаны, эрэйи ханан да билбэт гына. Килийиэн кэлбит киһи ол кыһалҕаны тугу даҕаны билиэ суохтаах. Барыта олох буолуохтааҕын курдук баран иһэр, баран иһэр. Туох баар эрэннэрбиппит, туох баар былааннаабыппыт, кэпсэппиппит барыта олоххо киирбитэ. Сөп. Биһиэхэ сүрдээх элбэх бу манна холобура ити спикердарбытын эйигин кытары кэпсэтэрбитигэр кинилэр эмиэ сүрдээх эппиэтинэстээхтик барытыгар ылсаннар, ол кэпсэтиитин эрдэттэн ыытаммыт уонна ол эрээри олох кылгас кэм иһигэр бу лааҕыры тэрийэммит оҥорбуппут. Сөп. Билигин лааҕырга сылдьыбыт дьоннор ким баарый? Манна санааҕытын суруйун эрэ. Төһө элбэҕи бу лааҕыртан ылбыккытый диэн. Ол иһин манна тоҕо мин кэпсиибиний диэн. Хамаанда үлэ киһи үлэһитэ ахсааныгар буолбатах. Аха, аныгыскы слайданы уларыт эрэ. Киһи хамаанда бизнес киһи ахсааныгар буолбатах. Хамаанда ахсааныгар буолбакка киһи хаачыстыбатыгар диэммин. Ол иһин мин билигин ордук бу үлэҕэ наймылаһыы өттүгэр эмиэ истэр буоллаххытына бэйэҕит Наһаа элбэх киһи итими холобура кэм видеобар бүтэһик сыыһам-алҕаһым иннэ сылдьар 70 киһиэхэ дылы штаты улаатыннаран кэбиһии, эмискэ кэҥэтэн кэбиһии. Салайааччы бастаан бэйэн эмиэ оччо элбэх киһини барытын салайарга, мунньахтыырга, быһаарарга, хас биирдии киһиэхэ өйүгэр тиийэригэр, ол ону ситиһэргэр эмиэ сүрдээх элбэх сэниэн, энергиян барар. Ол иһин сүрүнэ манна киһи хаачыстыбата. Быдан ордук, сүрүн. Киһи тэрилтэ элбэҕэр буолбакка, ким итинниккэ сөбүлэһэрий? Сөп. Лааҕыр туһата элбэх, астык лааҕыр кырдьык киһи дуоһуйа сынньанар, икки киһи тэрийбит лааҕыра диэн истэн соһуйдум. Дии. Көрүҥ, бу маннык хас биирдиибитигэр тугуй футболкалары бары кэтэммит, ол иһин лааҕырын футболкатын кэтэн олоробун. Сөп, ол иһин ити биир инсайт итинник буоллун диэммин этиэхпин баҕарабын. Үксүгэр киһи бизнес тэринэбин диэн, үлэ тэрийэбин диэн хайаан даҕаны улааттааһын, масштабтааһын курдук буолуу оннук буолбатах. Билигин, особенно бу билигин аныгы кэмҥэ онлайн бизнес сайдыбыт кэмигэр киһи билигин дьиэ кэргэнинэн бизнеһи оҥорор кыахтаах. Дьиэ кэргэнинэн бизнеһи оҥорор кыахтаах. Бу маннык эбэтэр дьүөгэлиилэр бизнес тэрийиэхтэрин сөп. Хайаан даҕаны элбэх киһинэн буолбакка эрэ. Бэйэ-бэйэни өйдөһөр дьону кытары. Ол иһин салгыы барыаххайын. Лааҕырбыт наһаа үчүгэй этэ, олох барытын киһи манна хатаан биэрэрин успейдаабат, ол иһин арааһа мантан саас өссө көрдөрүөҕүм, ити Инстаграмҥа буоллун, Ютубка буоллун, сүрдээх элбэх хаатыска, материал, наһаа элбэх астык эмоцияларбыт барыта ол онно бааллар. Дьэ бу олоробут биһиги Аникабынан. Мин кыыһым сылдьан астынан кэлбитэ. Мин сөбүлэһэбин оннук киһи хаачыстыбатыгар. Мин сөбүлэһэбин киһи элбэҕиттэн тутулуктаах буолбатах буот. Ол иһин итини эмиэ болҕомтоҕо ылын диэммин сөп. Бу лааҕыры тэрийэрбитигэр биһиги сүрүн айааччы, толкуйдааччы, салайааччы, көҕүлээччи, тэрийээччи уонна уйулҕаһыт мин бу лааҕырга. Ити өттүгэр дьэ барытын айан, толкуйдаан, былааннаан аттаран дии ааҕан-суоттаан. Онтон Анисиям була толкуйдааччы, кэпсэтээччи, булааччы, талааччы, суоппарым, визажиһым, фотографым барытыгар эмиэ кини, кини дьоҕурдара итиннэ хайаабыттара көмөлөспүттэрэ инньэ гынан бэйэ-бэйэбитин кытары хайыыр буолан бэйэ-бэйэни дополняйдыыр буолан сөп барытын оччоҕуна киһи быдан олорон эрэ эн уонна бизнес диэн итинник киһи итэҕэйэр киһитэ киһи итэҕэйэр киһитэ бу маннык гыныахха маннык гыныахха диэн онно сонно тута биир туоххатай биир волнаҕа сылдьар киһи биир волнаҕа сылдьар киһи. Салҕыы биһиэхэ көмөлөспүтэ Саргылана Нуфрио бухгалтер, кини атын өссө үлэлээх, онно бу кылгас кэмҥэ холобура көмөлөһөр. Елена Чабыкина буоллаҕына бу сайт оҥорорго онно көмөлөспүтэ, төлөбүрдэри ыларга техническэй өттүгэр. Ольга Петрова миэхэ монтаж режиссера, Кини бу вебинардары игин билигин монтажтаан ютубка игин таһаарарга. Арина Алексеева билигин бу вебинар холбооччу. Фатима Слепцова реклама кэпсэтии текст суруйуу. Кини уонна бу футболкаларбытын кини кэпсэтэн булан биэрбитэ. Оҥорон салгыы уонна Елена Попова манна администратор транспоры булан атааран кэлээччилэри барааччылары кини дьаһайбыта үһү. Ити оҥоруу өттүгэр билигин санаан көрүҥ, холобура, сүрүн улахан үлэтин барытын биһиги бу Анисилын иккиэн сүгэ сылдьабыт, онтон уонна ол онно ханна биһиги ситиспэт, успейдаабат сирдэрбитигэр бу маннык биһиэхэ өйдөһөр, көмөлөһөр дьоннорбут киирэн биэртэлээбиттэрэ. Эп онуоха да буоллаҕына былырыыҥҥа дылы мин икки эрэ буолан үлэлии сылдьыбыппыт, атын көмөлөһөөччүлэрэ суох. Ол иһин хамаанданы мин чугаһатарбар, ыларбар киһи эмиэ улаатарын курдук киһи бэлэм буоллаҕына онно дьоннор кэлэн иһэллэр. Уонна дьэ билигин салҕыы бу дьоннору хайдах үлэҕэ ылаттаабыппыный диэн ол ону кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ аныгыскы слайданы көрдөр. Аха, повар игин барыта аренда аннараатах лааҕырдара бэйэлэрин кытары кэпсэппиппит. Уонна ити кэлэн барбыт эксперттар эмиэ кылгас кэмҥэ. Ол аата постояннай үлэһиттэр буолбатахтар. Киһи кылгас кэмҥэ бириэмэтин аттаран били наймылаһар дии. Ол иһин өссө төгүл этэбин, дьыала үлэһит ахсааныгар буолбатах, дьыала үлэһит хаачыстыбатыгар диэн. Сөп. Бу манна мин кэмнэрим сылдьаллар, кэм видеоларым үөһэ бастакы ити сүрүн костягым, аттыбар турар уолаттар эр дьоннору кытары үлэлээн кэлбитим. Аттыбар турар уолаттарым сүрүн костяктарым, кинилэр хаһыалай этэрий? Үс уол. Үс, түөрт уол. Түөрт уол сүрүннэрим, ону кытары Лена Анисимова диэн администратор кыыһым, Ютубка көрөр буоллаххытына приветтэрин. Бу балартан сүрүн Серафим Федоров диэн, кини бу видео-контент өттүгэр ол онно оҥорорго режиссер, оператор, монтажер, ити тугун этэй дьүһүнүн оҥорон биэрэригэр бу Серафиммынаан билиҥҥээҥҥэ дылы ити үлэлии олоробут. Кини роликтарын эһиги көрдүгүт, кини оҥоролорор ити роликтарбын. Салгыы манна менеджер кэпсэтии өттүгэр бу тэрилтэлэри кытары кэпсэтэргэ атыы өттүгэр бырадыбыас менеджер продажник диэн дии. Ол оннук бу Ануфриев Чаранскай Айсен үлэлээбитэ. Салгыы технигынан, инженеринэн бэйэм быраатым Спиридон Лопатин кинини олох бу студент эрдэҕиттэн иитэн таһаарбытым, инженер гына үөрэтэн таһаарбытым. Сөп хайдах техниканы кытары үлэлииргэ барытын үөрэтэн киниэхэ оннук билэр дьоннору Яков Александровынан үөрэттэрэммин, көрдөттөрөммүн, уопсайынан эдэрдэр түргэнник ылыналлар дии. Уонна Сергей Мохоплев эмиэ биир монтажеру, моһулааччы уолум. Илдьэ сылдьаммын бу маннык барыларын наар үөрэтэн, такайан Елена Анисимованы эмиэ олох мэрия мунньаҕар сылдьаммын сытыы-хотуу кыыс сылдьар диэммин ону көрөммүн бэйэбэр тардан ыламмын олох үөрэтэммин наар туох этэй сакаастан сакааска киһи салгыы үүннэрэн иһэр. Ол аата мин хотуобай дьоннору ылан буолбаккабын онно баҕалаах, онно дьоҕурдаах дьоннору ол олору көрөммүн олору үүннэрэн таһаарабын. Инньэ гынан бу маннык эдэр хамаанданы кытары үлэлээн 6 сыл иһигэр бу дьону буотун улахан проектары оҥорорго уол онно үөрэппитим сөп. Дьарыктаан уонна көрөргүт курдук көҕүлүүргэ туох көмөлөһөрүй диэн. Единая форма ити өттүгэр эмиэ тохтуу сылдьыаҕым единая форма хайаан даҕаны ити өттүгэр бэйэҕит үлэһиттэргит тас дьүһүннэрин, таҥастарын эмиэ көрүн диэн. Холобура, бу ыһыах кэмигэр биһиги иннибитинэ ким да маннык таҥныбат этэ. Киһи саҥаны салайааччы киллэрэр. Быһааран, кэпсээн, хайаан бу уолаттарбын холобура барыларын сырдык ыстааннааммын, ыһыахха сылдьан толооҥҥо ол оннук бу кэмнэр сылдьаллар диэн киһи барыта билэр этэ. Таҥындас тутта-хапта таҥна сылдьалларыттан. Сөп, салгыы барыаххайын. Билиҥҥи хамаандам холобура ити этэбин 12 киһи үлэлии олорор. Билигин 12 киһи үлэлии олорор, бу онлайнынан. Оччолорго барытын биһиги көрсөммүт, офистанан, дьарыктанан үлэлии олорбут буоллахпытына, билигин аныгы кэм сиэринэн, бу интернет ситиминэн эһиги эмиэ көрө олороргутунан киһи көҥүл диэн өйдөбүлгэ офиһа даҕаны суох билигин үлэлиир кыах баар. Санаан көрүн офискытыгар, арендаҕытыгар төһө төлүүгүтүй? Кимиэхэ дохуота дохуотуттан улахан бырыһыана итиннэ баран хааларый? Ороскуокка. Оннук баар да плюста туруорум. Билигин биһиги үчүгэйэ диэн холобура мин кэммэр эмиэ үчүгэйэ диэн бэйэм чааһынай дьыалам бараммын олбуорум иһигэр икки этээстээх офис туттубутум. Инньэ гынан мин офис арендатын төлөөбөт этим. Биирдэ бу офиһы туттарбар төһөнү хайаабыппыны чэ балтараа мөлүйүөн курдугу төлөөбүтүм, оҥотторбутум, ол тутан таһаарарбар. Ол оннугар мин салгыы арендатыгар 5 сыл устата аренда төлөөбөккөбүн ол онно сүрдээх элбэҕи экономиялаабытым. Ол иһин ити өттүттэн ким көрөрүй, ааҕарый? Билигин мин бу онлайн бизнеһинэн дьарыгырарбар төрүт даҕаны бу дьиэм иһиттэн кэпсии олоробун дии. Аренда диэн туга суох, ороскуота суох. Ол иһин бизнес диэн өйдөбүлгэ наар ити өттүттэн толкуйдуохха наада диэн. Кимиэхэ итинник билигин баарый элбэх дохуотун арендаҕар баран хааларый? Сөп. Үлэһити уонна хамнастыыр туһунан эмиэ интэриэһинэй да. Хайдах хамнастыыр туһунан, хайдах хамнаһы, үбү-харчыны эмиэ хайыыр ааҕар туһунан. Мин оннук офис санаабытым домик игин. Аха. Сөп. Тиэргэммэр. Мгм. Оннук этэ. Аха. Дьэ ол интэриэһинэй. Мгм. Интэриэһинэй. Хаччыны аттарыы, дьону хамнастыыр интэриэһинэй. Аһа. Центр Сенчскэй квартал олоробун. Онлайн үлэлиир барыһа элбэх, оннук. Билигин ким онлайнынан үлэлии олороруй? Билигин онлайнынан үлэлии олорооччу кимиэхэ ким оннугуй? Аха, вот. Дьэ, дьону хамнастыыр, хайдах аттарар туһунан хамнаска төһө барарый, рекламаҕа төһө барарый, уопсайынан хаччы өттүн, ити өттүн барытын мин бизнес психологията диэн бу олунньу түөрт күнүттэн саҕаланар үөрэххэ ол онно кэпсиибин сөп. Ким ити туһунан интэриэһиргиир, уопсайынан бизнес структуратын билиэн баҕарар, хайдах хамнастыыры, хайдах хамнас туһунан кэпсэтэри, итини барытын билиэн баҕалаахтар бизнес психологиятыгар ол онно киирээри. Ол онно барытын өссө дьарыктыыбыт, олорон эрэ таблицалары игин барытын биэриэҕим. Частично, интэриэһинэй, ага, мин, мин частично. Ага. Интернет, бу онлайн интернет бизнеһинэн ханнык направлениеҕа үлэлиигитий? Холобура, ити садоводтар бааллар, өссө криптовалюта баар, өссө ханныктар баалларый? Ханнык интэриэһинэй? Билигин санаан көрөн, холобура, бу мин хамаандабар 12 киһини кытары үлэлии олоробун. Онлайн бизнеска үксүн билигин туохтар дьахталлар, кыыс аймах дии. Дьиэҕэ олорон, оҕону иитэ олорон, оҕо улаатарын көрө олорон, оҕону көрө-көрө, ол оннугунан дьарыктаныы. Уонна ити биир өттүнэн онлайҥҥа кырдьык биһи итинниккэ барабыт, тоҕо-тоҕо диэн киһи көҥүл кырдьык, хантан баҕарар олорор киһи дьарыктанар дии. Мин билигин холобура Индонезияттан кэпсии олоробун. Балиттан кэпсии олоробун. Манна үлэһиттэрим Казахстантан бааллар, Дьокуускайтан бааллар, Сунтаартан бааллар, Владивостокка бааллар. Араас сиртэн онтон олоробут, үлэлии олоробут. Үчүгэйэ диэн. Микрозайм, сетевойга. Аха. Сөп. Бэйэн баҕарар дохуоткутун оҥоро олороҕут да, плюс. Суох буоллаҕына минус эбэтэр дьэ иһин туда-сюда была плюс-минус. Вот. Ол иһин мин билигин бу тириэрдэн эрэбин онлайн бизнес Ага, плюс-минус, минус, минус 7, плюс-минус, плюс-минус, минус. Ага. Дохуокка наһаа тахсыбакка олоруу. Мгм. Вот. Билигин мин салайааччы туһунан манна этиэхпин баҕарабын. Ханнык салайааччылар баалларын маарын эппитим дии салайааччы хаачыстыбатыттан тутулуктаах. Дьон уопсайынан эмиэ баланспытыгар тиийэн кэлэбит. Олоххо туох барыта баланс сылдьар сөп. Баланс кэһиллэр салайааччы быыһааччы оруолугар сылдьар буоллаҕына эбэтэр соҥнооччу оруолугар сылдьар буоллаҕына. Быыһааччы оруолугар сылдьар салайааччы бүтүннүү үлэни барытын бэйэтигэр сүгэн кэбиһэр. Үлэни барытын бэйэтигэр ылан кэбиһэр уонна кини аттыгар үлэһиттэрэ атаҕастанааччылар, мөлтөхтөр, кыайбат-хоппот, оннук дьону бэйэтин таһыгар наартардар. Кимиэхэ билигин бизнеһигэр ол оннугуй? Ага, не жалуюсь, но хотелось бы еще больше. Тоҕо ити дохуоткут намыһаҕат итиннэ сылдьар? Киһи салайааччы бэйэтэ бизнесмен бэйэтэ быыһааччы буолан хааллаҕына, дохуодун намыһаҕа тоҕонуй тоҕо диэн кини аттыгар күүстээх, кинини кытары биир тэҥ өйдөһөр, өйөһөр үлэһиттэр буолбакка эрэ бэйэтин таһыгар атаҕастанааччылары олору мунньан кэбиһэр. Мөлтөх дьону уонна отукаларыгар өссө сайдар кыаҕы биэрбэт бэйэтэ быыһааччы буолар. Тоҕо тоҕо диэн кини холобура кэлэн үлэһитин туох эмэтэ диэн эйиэхэ этэр да түгэнигэр бу туох эрэ табыллыбата диэн дии туга эрэ табыллыбат үлэһитин киэнэ холобура сыыһаны алҕаһы оҥорбут отугатын хайыыр ол онно үлэһиккэ бу уларытарыгар бириэмэ игин биэрбэккэ эрэ быыһааччы бэйэтэ ону тупсара ону оҥоро баран хаалар бириэмэтин салайарыгар айарыгар, саҥаны толкуйдаан таһаарарыгар буолбакка, бу үлэһитин оҥоһугун, үлэһитин үлэтин ону саба тута, ону быһаара, ону толкуйдуу, ону гына баран хаалар. Кимиэхэ оннугуй? Вот, мин быыһааччы оруолугар сылдьабын, быыһааччы. Ол иһин үбүн-харчын аҕыйах, ол иһин эн аттыгар куруук атаҕастанааччы мөлтөх үлэһиттэр кэлэ тураллар. Итини бастаан билиэххэ наада, итини өйдүөххэ наада, быыһааччы буоларгын өйдөөтөххүнэ уонна быыһааччыттан тахсар инструменнаргын биллэххинэ. Хайдах гынан эйиэхэ кэлэн бу ытана турар, табыллыбатын этэ турар киһини хайдах гынан мотивациялаан өрө көтөҕөрү сатаатаххына, бырастыы гынан, сатаатаххына кэпсэтэри киниэхэ эмиэ эрэли киллэрэри биллэххинэ, биирдэ эрэ баланс тэҥнэһэр. Онтон эн куруук кини оннугар бэйэн саба тутаан, саба сүүрэ сырыттаххына суох. Сөп. Ол иһин миэхэ ити бастакыбар эмиэ двоеным тоҕо табыллыбатаҕай диэн мин быыһааччы оруолугар сылдьыбытым. Дьоммун бэйэм кинилэргэ кыах биэрбэккэбин, бэйэм барытын быыһааммын аттыбар мөлтөхтөрү мунньан кэбиспитим. Эбэтэр өссө быыһааччы куһаҕана диэн күүстээх да киһини мөлтөх оҥорон кэбиһэр. Быыһааччы сүрдээх элбэх бэйэтэ выгодалаах. Атын дьон фонугар кини өйдөөх буолан көстөр, барытын билэр буолан көстөр, махтал ылаары, ити барыстара баар буолан дии. Салҕыы соҥнооччу оруола. Бу соҥнооччулар була үксүн бэрт былдьаһаллар. Киниэхэ үчүгэй үлэһит да кэллэҕинэ, ол үчүгэй үлэһитин кытары бэрт былдьаһан барар, куоталаһан барар. Сөп. Уонна соҥнооччу аттыгар куруук эмиэ мөлтөхтөрү атаҕастанааччылары олору тутар. Тоҕо? Эмиэ үчүгэй буолан көстөөрү. Күүстээх буолан көстөөрү. Хайдах бу мантан эмиэ тахсыахха сөбүй диэн, соҥнооччу буолан бүтэн, быыһааччы буолан бүтэн. Бастатан туран бэйэҕэ бу хаачыстыбалар баалларын билэн. Быыһааччы эбиппин. Ааһа, быыһааччы. Вот, ол иһин бизнес эн үбүн-харчын, эн уйулҕаҕын кытары быһаччы ситимнээх, бэйэттэн саҕаланар. Аһа. Салҕыы. Эбэтэр атаҕастанааччы аны буоллаххына, эн атаҕастанааччы буоллаххына, манна үлэһитин куруук баһыйар. Уже эн тэрилтэн буолбатах, эн бизнеһин буолбатах. Били туох дииллэрэ нууччалыы неформальный лидер диэн. Эн үлэһиккиттэн куттана сылдьаҕын, баһыйтара сылдьаҕын. Кимиэхэ маннык баарый? Быыһааччыбын явно. Мгм. Сөп. Аа, Кимиэхэ бу манныгый? Ким бэйэтэ фирматын баһыйтаран уже кини салайа сылдьар буолбатах, бастаан фирмаҕын арыйаргар маннык идеялааххын, инник буолуо, маннык буолуо диэн баран, бүтэһигэр атаҕастанааччы буолан хаалаҕын. Хамнас биэрбэккэҕин мөҕүллээччи эн, эйигин утары сууттаһа сылдьаллар, эйигин суукка биэрэллэр. Кимиэхэ итиннигий? Биһиги салайааччыбыт быыһааччы эбит. Сороҕор соҥнооччу буолабын. Аһа. Кимиэхэ үлэһитэ сууттаһа сылдьарый, эбэтэр хамнаскын хамнаһын ирдиирий, кэлэ-кэлэ куттуур, үлэһиккиттэн уже куттана сылдьаҕын, куота сылдьаҕын. Эрийдэҕинэ телефоҥҥун ылыаххын баҕарбаккын, хайдах эбэтэр кинини үлэттэн уһуларгын даҕаны билбэккин, хайдах үлэттэн уһуларгын. Атаҕастанааччы да буолан ылабын эбит. Мм, оннук суох. Аһа, бу манныктар эмиэ бааллар. Оччоҕуна киһи бэйэтэ бизнеһинэн салайа сылдьар буолбакка, үлэһитэ салайан барар. Кини эппитинэн барбытынан барар. Хата оннук суох тү-тү-тү. Тэрилтэҕэ эмиэ оннук мөлтөх үлэһити соһо сатыырга күнүн-дьылын барар. Ол гынан баран ол үлэһит үөһэттэн көмүскэллээх буолан оннук сылдьар, көннөрүнэ сатаабат. Аха. Вот. Биир өттүгэр бу бюджет этиттэн бизнескэ барбытым эмиэ туга диэн итиннэ сылдьар. Дии. Киһи наймыласпыт эн бэйэн салайааччы буолбатах буоллаххына бюджетка, коллективка хайдах киһи баарынан этэргэ дылы онно подстраивайся гынаҥҥын үлэлиэххин эрэ наада. Вот эйиэхэ кими эрэ аҕаланнар туруоран кэбиспиттэрин кытары ол киһини кытары хайдах тыл буларгыттан тутулуктаах дии. Мгм. Бэйэм найымҥа эмиэ элбэх сыл үлэлээбит буоламмын билэбин хайдах гынан уопсайынан тылы булары, кэпсэтэри, аһа, коллектив иһигэр хайдах сыһыаны олохтууру. Сөп, салҕыы. Бэйэҕитин ол иһин биллигит. Быыһааччы уонна соҥнооччу бу атаҕастанааччы оруолларыгар сылдьар тухары бизнес сайдыбат. Өйдөөн кэбиһиҥ. Бизнес манна сайдыбат, манна хаһан даҕаны сайдыы кэлбэт, манна куруук кэхтии, манна куруук энергия сэниэ халтайга бара турар. Манна киһи сайдыбат тоҕо тоҕо диэн баланс суох. Баланс кэһиллибит. Ол иһин үлэ, бизнес сайдар икки өттүттэн улахан киһи буоллаҕына. Салайааччы даҕаны, үлэһит даҕаны икки өттүттэн өй-санаа өттүнэн улахан дьон буоллахтарына, бэйэ-бэйэлэрин кытары ситэрсэн биэрэр, дьүөрэлэһэр буоллахтарына, өйдөһөр буоллахтарына, оччоҕуна биирдэ эрэ сайдыы бизнескэ кэлэр, оччоҕуна биирдэ эрэ үп-харчы кэлэр. Ол иһин бэйэни тупсараммыт, аттыбытыгар баар үлэһиттэрбитин эмиэ тэҥинэн тупсарабыт, сайыннарабыт. Балансы туттахпытына биирдэ эрэ кэлэр. Ити кэм диэн миэхэ тоҕо сайдыбытай диэн балансы тутаммын. Балансы тутаммын. Бэйэм салайааччы да быһыытынан уонна бу уолаттарым, үлэһиттэрим эмиэ хас биирдиилэрин кытары кинилэргэ болҕомто ууран бу уонна манна хайаан даҕаны ону таһынан бу мээнэ сүрэҕи туруордум буолбатах салайааччы бэйэтин үлэһиттэриттэн астынар үлэһиттэрин таптыыр буоллаҕына онно кэлэр. Оннук батта. Ким бэйэтин үлэһиттэрин бииргэ үлэлиир дьонун таптыырый, астынарый? Мгм. Кимиэхэ оннук баарый? Бэйэн бу киһиттэн астынаҕын, кини хаачыстыбаларыттан. Аһа, сөбүлээн. Вот. Аһа, тупсуунаҕа суох. Ол иһин куруук үлэҕэ ылар буоллаххытына бэйэҕин астынар киһигитин, сөбүлүүр киһигитин, тапсар киһигитин. Оччоҕуна эйиэхэ куруук сэниэ баар буолуоҕа. Сэниэҕин халтайга ыһан кэбиһиэн суоҕа. Мин астынабын үлэһиттэрбититтэн. Уһун кэмҥэ үлэлииргэ оччоҕуна киһи эмиэ балансыт биир кэм эргийэ турар киһи уһун кэмҥэ бу киһини кытары үлэлииргэ аха бэлэм буолар. Ол иһин кылгас кэмҥэ диэн хайа даҕаны үлэһити кытары үлэлэһэр буоллаххытына ким эрэ эһиэхэ кылгас кэмҥэ бу үс ыйга, алта ыйга игин диир буоллаҕына ол оннукка сөбүлэһимэн уһун болдьоххо. Ол иһин үлэҕэ дьону ыларга бэйэҕиттэн саҕала. Бу үлэнэн эн тугу ситиһэҕиний? Бу үлэнэн эн тугу ситиһэҕин? Үбү-харчыны ситиһэҕин дуу, көҥүл олоҕу ситиһэҕин дуу? Эбэтэр этиһиини, кыыһырсыыны бу үс муннукка сылдьаҕын дуу? Эбэтэр бэйэҕин үрдүктүк туттаҥҥын эн эрэ билэр, көрөр, сатыыр курдук туттаҕын дуу? Киһиэхэ бэйэтигэр көннөрүнэригэр, оҥороругар төһө кыах, возможность биэрэҕиний? Мгм. Кинилэр үтүө суобастаах буолан үлэм табыллар. Вот. Сөп. Ол иһин билигин ити бэйэттэн саҕалааһын диэн. Дьэ эрэ хамаанда хаачыстыбатыгар киириэхпит. Үс муннукка олорор киһиэхэ хаһан даҕаны сайдыы кэлбэт, кэхтии. Ити холуодьас кэннигэ түгэҕэр сытарын курдук. Хамаанда уларыйарыттан куттаныма. Хаһан баҕарар хамаандаҥ хаачыстыбатын көр. Сөп. Ол иһин үлэҕэ ылар кэмҥэ, үлэҕэ ылар кэмҥэ Тимарын эппитим курдук, элбэҕи эккирэтэн буолбакка, лучше элбэх киһини кытары кэпсэтэн бараҥҥын биир киһини талан ыларга. Дии. Бастатан туран, кэпсэтэргэ мин туохха болҕомто уурабыный диэн, тас көстүүгэ. Тоҕо тас көстүүгэ уурабыный диэн. Атаҕастанааччы киһи, ыарыһах киһи тас көстүүтүгэр наһаа биллэр отуката. Эн билигин санаан көр, бу атаҕастанааччы киһини эрдэттэн ыалдьарын, барыта кыайбатын, хоппотун билэ-билэ ыллаххына, эн бэйэн хамаандаҕар эн бэйэн талан ылбыт киһи. Кини эйиэхэ туох буола сылдьыаҕай? Туормастыы сылдьыаҕа. Бизнескин сайыннараргын туормастыы сылдьыаҕа, тохтото сылдьыаҕа. Эбии ыйааһын буола сылдьыаҕа. Болҕомто уурабын кинини тулалыыр дьонноругар. Ханнык дьоннор кинини тулалыылларыгар оҕолоро, аймахтара, дьиэ кэргэнэ. Төһө бу кинилэр дьиэ кэргэн иһигэр төһөнөн кыыһырсыы, этиһии, арыгылыыр киһи, ыарыһах киһи баара ол онно негативнай энергия баарын ол ону көрдөрөр. Ол иһин эрдэттэн киһи талар. Ханнык киһини бэйэҕэ чугаһатарым бу киһини кытары мин салҕыы бэйэм сыалларбын олоххо ситиһэр кыахтаахпын дуу суох дуу диэн. Төһө стреһи кыайара, уйара, ол аата төһө олоххо бэлэмэ, уопуттааҕа. Төһө олоххо элбэҕи уопутурбута, кыайбыта-хоппута. Сатаан стреһи уйбат, кыайбат киһи сонно тута бастакы олох туох эрэ ыараханыгар дуу, бастакы бу үлэҕэ көрсүбүт кыһалҕаҕа дуу кини самнан хаалыа. Оччоҕуна эн салгыы бэйэн эмиэ соһоргор тиийэҕин. Бэйэн бу бизнескин санааҕын бэйэн эрэ соһон бараҕын. Оннук батта. Дии төһө эппиэтинэһи сүгэрэ. Манна үксүн эппиэтинэс сүгүүтэ эмиэ көстөр дьиэ кэргэн дуу, суох дуу, оҕолоох дуу, суох дуу, бэйэтэ бэйэтин маныаха дылы ииттинэн кэлбит дуу, суох дуу, эбэтэр кэлэн эйигиттэн үлэм суох, баһаалыста миигин үлэҕэ ыл диэн дуу диэн. Дии, төһө эппиэтинэһи сүгэрэ. Уларыйар кыахтаах дуу, суох дуу. Тоҕо диэн олоххо куруук олох уларыйа турар. Биир сиргэ хаһан даҕаны турбат. Онтон уларыйар кыахтаах киһи тэҥинэн саҥаны ылынан иһэр. Саҥаҕа төһө аһаҕаһый? Саҥа олоҕор киирэригэр төһө кини аһаҕаһый? Итиннэ болҕомто уурабын. Халҕыы үөрэҕи ити ылынарын эттим. Алҕастары көннөрөрө уонна өйдүүрэ. Эппиэтинэһи сүгүү диэн бастатан туран бу миэхэ мин алҕастары оҥордум диэн ол ону өйдүүрэ. Бырастыы гын диэн, манна мин алҕаһаатым диэн, маны сатаабатым диэн билиниитэ. Быыһааччы оруолугар сылдьар киһи хаһан даҕаны билиммэт. Быыһааччы оруолугар сылдьар киһи хайыырый? Бэйэтин куруук күүстээх курдук ананар, хатыыр курдук ананар. Уонна бу маны кыайбаппын, хоппоппун диэн билиммэт, туга эппиттэрин барытын аккаастаабакка сүгэн иһэр, сүгэн иһэр, сүгэн иһэр. Бүтэһигэр кини төттөрүтүн хамаанданы төттөрү тардааччы кини буолар. Тоҕо тоҕо диэн кэмигэр аккаастаабакка, кэмигэр билиммэккэ, бу маны мин сатаабаппын, маны мин билбэппин диэн кэмигэр эппэккэ кини эппиэтинэһи дьигинэ сатаан сүкпэт. Сатаан аккаастаабат буолан, үчүгэй буола сатыыр. Оннуга төттөрүтүн хамаанданы таҥнары тардан кэбиһэр. Сөп. Ол иһин хамаанданы таҥнары тардааччылар ити эмиэ үс муннукка сылдьааччыларбыт: атаҕастанааччылар, быыһааччылар, соҥнооччулар. Соҥнооччу куруук аны аттыгар баар дьоннорун хайыыры кини сайыннарбат. Күрэстэһэ сылдьар буолан, күрэхтэһэ сылдьар буолан, аттыгар баар дьоннорун хайыыры манипуляциялыыр, сайдалларыгар кыах, билии, возможность биэрбэт. Сөп. Ол иһин итиннэ хамаанда хаачыстыбатыгар ити өттүгэр. көрөргө. Төһө дьону кытары сыһыаҥҥа киирэрий? Төһө дьону кытары сатаан кэпсэтэрий? Төһө ылыннарыылаахтык кэпсэтэрий? Мин холобура бу бэйэм кэм видеобар аймахтарбын, ити уолаттарбын игин үөрэтэрбэр наар сыһыаҥҥа киирэргэ кэпсэтэргэ үөрэппитим. Инньэ гынан билигин бу бырааттарым ханна баҕарар сылдьаннар үлэлииллэр, дьону кытары сыһыаны олохтууру сатыыллар. Дьиэ кэргэммит иһигэр эмиэ ол ону үөрэппит буолар. Ол иһин манна холобура биир сыыһа иҥэриини этиэхпин баҕарабын, аймахтаргытын кытары үлэлээмэн дииллэр. Оннук буолбатах. Сыһыаны сатаан олохтообот дьону кытары үлэлээмэн диэхпин баҕарабын. Онтон сыһыаны сатаан олохтуур дьону кытары аймах буоллун, доҕор буоллун, биир дойдулааххыт буоллун үлэлиэххэ сөп. Салгыы айар дьоҕурдаах дьоҥҥо болҕомтото уурун. Айар дьоҕурдаах киһи хайа баҕарар түгэнтэн, хайа баҕарар ситуацияттан куруук тугу эрэ толкуйдаан этэргэ дылы лимонтан лимонад оҥоруоҕа. Толкуйдаан эйиэхэ туох эрэ саҥа идиэйэни эбэн-сабан биэриэҕэ айар дьоҕурдаах киһи. Онтон сатаан айар дьоҕура суох киһи куруук табыллыбатын, кыаллыбатын ол ону этэ сылдьыаҕа. Эн бэйэн сатаан быыс-хайаҕас булбакка олордоххуна эйиэхэ өссө эбиитин кэлэн өссө сүгэһэр сүктэриэҕэ. Хайдах курдук табыллыбатын, кыаллыбатын этиэҕэ. Кимиэхэ ол оннугуй? Эн эппиккин, бу кыаллыбат, ити сатаммат диэн төттөрүтүн этээччилэр баалларый хамаандаҕытыгар? Кыаллыбат өттүн этэр, төттөрү тардар дьоннор, таҥнары тардар. Оннук баар буоллаҕына минуста турur, суох буоллаҕына плюста турur. Ол иһин хаачыстыбаны көрүҥ, хаачыстыбаны. Элбэх киһи диэн хамаанданы үтэр-анньар, бизнеһи сайыннарар буолбатах. Оннооҕор икки киһи, икки хаачыстыбаннай киһи була охсор, кэпсэтэ охсор, сыһыаны олохтуу охсор. Ол оннук киһи быдан бизнеһи быдан үбү-харчыны үрдэтиэҕэ. Суох курдук бааллар. Ол иһин манна холобура бу тупсуунаҕа боппуруос бааллар буоллаҕына эн бэйэн тоҕо итинниги көҥүллүү сылдьаҕын, ол аата бэйэн тимаары норуун эппитин курдук быыһааччы буолаҥҥын күүһүрэ кинилэргэ дакаастыы сылдьаҕын. Салгыы юмор дьээбэ. Юмордаах киһи, дьээбэлээх киһи хайа эрэ стрессовай да ситуацияҕа, хайа эрэ киһи уйбат да күнүгэр, кэмигэр киһи юмордаан дьээбэлэнэн ол ону аһардан кэбиһэр. Бу сүрдээх күүстээх уйулҕа ньымата. Киһи күлэн кэбиһэр. Киһи бэйэтиттэн ол ону таһаарынан кэбиһэргэ, аһарынарга. Дьээбэлээх дьоннор уонна юмордаах дьоннор бу интеллект баарын, өй баарын ону көрдөрөр, ону дакаастыыр. Акаары киһи юмора суох, акаары киһи тугуй? Обидчивай, өһүргэнэр. Онтон юмордаах дьээбэлээх киһи туох эрэ диэн дьээбэлэнэн аһардан кэбиһэр. Этиһиигэ, кыыһырсыыга, соҥнооһуҥҥа дылы тириэрдибэт. Сөп? Онтон мөлтөх дьону иитэн таһаарыахха сөп дуо? Юморы сатыахха наада эбит. Оннук. Юмор диэн саамай биир киһи интеллегин ол ону көрдөрөр, дьээбэлэнии. Туох баар ити юмористар билигин холобура телевизорынан да көстөллөр, улахан олох туох интеллектаах дьоннор киһи кругозорун көрдөрөр, төһө элбэҕи билэрэ дии. Сөп уонна юмордаах дьээбэлээх дьоннор сүрдээх түргэнник толкуйдууллар. Олус түргэнник быһаарыныы ылыналлар. Вот. Дьээбэлээхпин, юмордаахпын эрээри, ону оннук улахан плюс дии сатаабат, санаабат этим. Вот, бу улахан дьигинэ плюс сылдьар Егор Павлович. Аха. Дьээбэлээх киһи аттыгар куруук астыныы, дуоһуйуу, күлэ, оонньуу барытын чэпчэкитик аһардыы, чэпчэкитик оҥоруу. Эп. Уонна киһиэхэ көрөн хаачыстыбатыгар төһө хамсанарыгар, сэниэлээҕэр, төһө спортаах, спордунан дьарыгырарый, эбии дьарыктаах дуу, суох дуу бириэмэтин аттарарыгар. Сэниэлээх эрэ киһи эбии элбэх дьарыктаах буолар. Эп, холобура мин итиннэ наар бу кэм видеобунан үлэлиир кэммэр улахан дохуотка биһиги таххарбытыгар туох көмөлөспүтэй? Уолаттарым бу хамаандам хайаан даҕаны кинилэр эбии спордунан дьарыктаналлара Серафим волейболлуур, Сахабаҕа миэстэлэһэр, улахан хамаандаҕа оонньуур постоянно Спиридонун футболист, мини-футболга сылдьар, ким Еленам буоллаҕына киинэлэри уһулар, киинэ уһулар хамаандаларга, ол олорго администратордыр. Ол иһин элбэх сэниэлээх киһи. Манна үксүн салайааччы маннык диэн сыыһа толкуйдуур холобура бу үлэттэн атыҥҥа туохха да аралдьыйа суохтаах диэн. Үлэнэн эрэ олоруохтаах, үлэттэн атыҥҥа аралдьыйа суохтаах эбэтэр өссө маннык диэн миэхэ эрэ үлэлиэхтээх, атын сиргэ үлэлиэ суохтаах диэн. Ити олох сыыһа. Эһиги итинник гынаҥҥыт хааччахтаан кэбистэххинэ, эн үлэһитин сайдарыгар возможность кыах биэрбэккин. Мин холобура бу кэм видеоҕа үлэлиир эрдэхпинэ, хайаан даҕаны кинилэр ханна эрэ атын хамаандаҕа баран үлэлээн кэлэллэригэр иһин төрүт хааччахтаспат этим. Төттөрүтүн онно боруобалаан көрөн баран манна төттөрү кэлэннэр өссө ордук эппиэтинэстээхтик үлэлииллэр. Күлэ-үөрэ, астына, дуоһуйа. Уонна кинилэр ол оннук онно сылдьан киһи өссө элбэх кругозора кэҥиир, өссө сэниэтэ элбиир. Бу Сергей Бертман диэн Мухоплев диэн уолбун туохха Питерга ыыппыппар төрүт соһуйбуттара. Хайдах бу маннык үчүгэй специалисткын ыытан кэбиһэҕиний диэн. Ону этэбин кини өссө онно баран, өссө көрөн, билэн баран, өссө сайдан кэлэн, өссө элбэҕи миэхэ биэриэҕэ диэн. Эппитим курдук ол оннук буолбута. Сөп. Ол иһин итэҕэйии диэн киһи сайдыытыгар киһилии сыһыаннаһыы, бэйэҕэ эрэ хам баттаан, соҥноон, хаппахчыга тутан олорбокко көҥүл. Ол иһин Биһиги теннистыыбыт, бильярдыыбыт, ситим диэн түмсүүлээхпит, иистэнэбит буот. Төһөнөн үлэһит өссө эбии дьарыктаах даҕаны, хоччонон кини сэниэлээх. Уонна хоччонон кини өссө бириэмэтин быдан үчүгэйдик аттарар буолар. Ити аһыырга, арыгылыырга буолбакка эрэ. Наар барытыгар плюс көрөр, күлэр, үөрэр. Буот, оннук. Итинник киһи, итинник үлэһит куруук бэйэтигэр наар плюстары табыллар өттүн, табыгастаах өттүн ол ону көрүөх. Ол иһин төһөнөн төттөрүтүн мин олох үлэнэн эрэ олоробун, мин үлэҕэ бэриниилээхпин диир киһиттэн төттөрүтүн куттанын, толлун. Кини ол аата сэниэтэ тиийбэт атыҥҥа уонна күнүн-дьылын сатаан аттарбат. Вот. Аха, дьарыктаннын, но не в ущерб организации дии саныыбын. Ол аата ущерб организации диир буоллаххына, күнү-дьылы сатаан аттарбакка сылдьаҕын. Эп күнү-дьылы аттарыы. Дьэрэ үлэҕэ ылар мин бэйэм 11 быраабылам ханныктарый диэн. Бастатан туран, итини ити эппиппэр олоҕураммын, бастатан туран, чопчу тугунан дьарыктаныахтааҕын кэпсэтэбит. Чопчу тугунан дьарыктаныахтааҕын кэпсэтэбит. Ол аата мин бу үлэҕэ ылыам иннинэ бу ханнык специалиһы бэйэбэр көрдүүбүн уонна кини миэхэ кэллэҕинэ чопчу тугунан дьарыктаныаҕай, ол ону барытын эрдэттэн кэпсэтэбит. Бу үлэҕэр баар буолар диэн. Иккиһинэн, тугу бэйэм эрэннэрэрбин этэбин. Мин өттүбүттэн бу баар буолуоҕа диэн, ол ону эмиэ барытын туох дииллэрин нууччалыы договариваемся на берегу. Сөп. Салҕыы, үһүс бэйэбэр быраабыла. Бириэмэбин харыстыыбын. Ол аата тугуй диэн, мин аккаастыыры сонно тута этэбин. Уһата-кэҥэтэ сылдьыбаппын. Маарыын эппитим курдук, хамаанда киһини тутуһа сатаан буолбакка, хамаанда хаачыстыбатыгар онно болҕомто ууран. Ол оччоҕуна, оччоҕуна биирдэ эрэ эн бэйэҕин таҥнарбаккын, бэйэн идеяларгын, бэйэн санааларгын, бэйэн идеалларгын сөп. Төрдүһүнэн, сэниэбин харыстыыбын. Тугу эрэ сөбүлээбэппин сонно тута этэбин, испэр тутан баран сылдьыбаппын. Киһи иһигэр тута сырыттаҕына, тугу эрэ хомойбутун, сөбүлээбэтэҕин, киһини харыстааҥҥын, өһүргэтиэм дии санааҥҥын, ол оннук тута сырыттаххына эн төттөрүтүн оҥороҕун, таҥнары оҥороҕун. Бэйэҕэ да куһаҕан оҥороҕун, анараа киһи сайдарыгар даҕаны куһаҕан оҥороҕун. Ол иһин тылы сөпкө туттан, сөпкө этэн сөбүлээбэти сонно этии диэн бар. Инник буоллаҕына киһи сэниэтин харыстыыр. Бэйэ да сэниэтин харыстааһын, анараа киһи да сэниэтин харыстааһын. Бэһис бэйэбэр быраабылам Үлэҕэ киирэр киһиэхэ мин аһаҕаспын. Ол аата тугуй диэн, кини миэхэ хайа баҕарар ыйытыыны ыйытарыгар көҥүл биэрэбин. Тугу ыйытыаххын баҕараҕын ыйыт диэн, эйиэхэ эппиэттиибин диэн. Барытын аһаҕастык көрдөрөбүн, быһаарабын. Ити өттүгэр киһи толлубат гына уонна бэйэтигэр сыыһа өйдөбүллэри оҥорбот гына. Хайа баҕарар миэхэ неудобный вопрос диэн суох ити өттүгэр. Сөп. Билигин салгыы ютубунан көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын, бу мантан салгыы көрөрүн эйиэнэ харчылаах буолуоҕа. Салгыы атын өссө алта ханнык быраабылалар баалларын көрөргө донат манна аллараа описаниеҕа донат бар. Ол ону баттааҥҥын бэйэҥ көрүөххүн сөп. Онтон бу билигин быһа эфиргэ олорооччулар салгыы көрөбүт. Сөп. Записьтар буоллаҕына описаниеҕа онно баар ссылканан донаттааҥҥын көрүөххүн сөп. Уонна иккис вариант мин хайа баҕарар үөрэхпин, дьарыкпын, лааҕырбар сылдьан дуу, үөрэхпэр сылдьаҥҥын дуу Күннүүн бииргэ диэн онлайн кулууппар киирдэххинэ, ол онно туох баар вебинардарым ссылкалара барыта толорута, ол онно баар диэммин этэбин. Ол иһин эйиэхэ итинник икки вариант баар. Эбэтэр донатынан төлөөҥҥүн алын кээмэйэ 2 99 үрүт кээмэйэ туһанным, элбэҕи биллим-көрдүм диэтэххинэ 4 009 мөһө. Онтон эбэтэр любой хайа баҕарар мин дьарыкпар, билиибэр-көрүүбэр сайтпынан туһанаҥҥын, киирэҥҥин ылаҥҥын күннүүн бииргэ диэн кулууппар босхо киирэҕин, ол онно туох баар бу вебинардар ссылкалара толорута барыта баар. Бу босхо билиилэрбин-көрүүлэрбин, вебинардарбын бэйэн олоххор сааһыланаргар сүбэ-ама оҥостоҥҥун илдьэ сылдьар көрөөччүм саха киһитэ. Мин эйиэхэ этиилээх таҕыстым. Салҕыы бу маннык босхо билиилэрбин тарҕатарбар биллэн турар сүрдээх элбэх эмиэ сэниэ, энергия, үп-харчы ирдэнэр. Дьоммун хамнастыырбар, араас техниканы ыларбар, ол техниканы өссө бу сыһыарыылары туттарбар, ол онно эмиэ үп-харчы көрүллэр. Ол иһин салҕыы эн маннык босхонон туһаныаххын баҕарар буоллаххына, эн көмөн наада диэммин эйигиттэн көрдьөһө таҕыстым. Бастатан туран бу описаниеҕа донат диэни киллэрдим. Ол аата эн бэйэн көрөҥҥүн, төһө суумманы билигин миэхэ спонсордыаххын сөбүй диэн. Ким төһө суумманы ыыппыт киһиэхэ суумматыттан көрбөккөбүн эрэ. Бу салҕыы вебинар толору запиһын эйиэхэ ыытабын. Иккиһинэн, мин онлайн босхо онлайн сабыылаах кулууппар киирэҥҥин, күннүүн бииргэ диэн. Ол кулуупка киирэргэ биир ирдэбил бар. Хайа баҕарар мин үөрэхтэрбин, дьарыктарбын ылаҥҥын. Ссылка, сайт ссылката эмиэ описаниеҕа баар. Бу кулуупка киирии букатынныы. Уонна онно баар сабыылаах информацияны бу билиим-көрүүм толорутун букатынныы хаһан баҕарар көрө сылдьаргар эн туһанаҕын. Үсүһүнэн, вебинардарга аһаҕас бу быһа эфирдарбар онно кыттаҥҥын. Аһаҕас эфир кэмигэр, быһа эфир кэмигэр бу билии-көрүү толору барыта запистанар, уһуллар. Ол кэмҥэ бииргэ буолаҥҥын. Мантан ыла табыгастаах буоллун диэммин вебинардар киэһэ 8 чаастан саҕаланаллар. Бэйэн дьыалаларгын, үлэҕин барытын түмүктээн бараҥҥын онтон киэһэ олороҥҥун болҕомто уураргар. Салҕыы уонна өссө ынколаахтарга билигин тахсабын. Эйиэхэ ынколаах буоллаххына билигин бу граннары игин ылбыт опыттаах буоллаххына бука диэн миигин кытары сибээстэс. Биһиги бу үөрэх көмөтүнэн, бу дьарык көмөтүнэн граннарга кыттаммыт сүрдээх элбэх сахабыт киһитигэр туһалыахпыт диэн. Бу уйулҕа ньымаларын үгүс киһи туһанан, туттан, олоҕун сааһылаан иллээх олоххо кэлэригэр, сыһыаны дьиэ кэргэн иһигэр тупсарарыгар. Төрөппүттэр оҕолорун кытары бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүгэр, оҕо төрөппүтүгэр хомойо сылдьыбат гына Хомойуу диэн сүрдээх улахан алдьатыылаах чувство. Үгүс киһи олоҕо бу аҥардас хомойууттан эрэ хомойуох иһин түөрэ эргийбитэ. Эн тугу эрэ сыыһаны алҕаһы оҥорбут дьоҥҥо бу буруйданыыларын уһуларга онно көмө буолар бу үөрэххэ, граҥҥа кыттарга эн билиин-көрүүн, эн сатабылын олус наада. Ол иһин ынколаах буоллаххына миэхэ сибээскэ таҕыс диэммин. Көмөлөһөөччүм нүөмэрэ аллараа эмиэ описаниеҕа баар. Өссө мин билигин этиэхпин баҕарабын урбаанньыттарга, предпринимателлэргэ. Үгүс киһиэхэ бу балыктыыр күөгүлэрин, удочкаларын биэрэбит. Олоҕу олорорго сатабылларын арыйабыт. Ол оннукка көмө буол диэн. Эрэл үөрэххэ киирэллэригэр эн бу дьон оннугар үөрэхтэрин төлөөн биэрдин. Үгүс киһи үөрэниэн, дьарыктаныан олус баҕарар. Ол эрээри үп-харчы өттүнэн сатаан уйуммат буолан бу босхо билиилэри истэр. Ис дьиҥэр сүрүн билиитэ бу эрэл дьарыкпар баар. Эрэлгэ туох баар мин ньымалары биэрэбин. Киһи бэйэтин уйулҕатын сааһылаан олоҕор сатабылын хайдах үрдэтэрин, муна-тэнэ сылдьар киһи бэйэтин суолун булунарын, араас дьаллыктардаах киһи арыгылыыр, табахтыыр, свайптыыр, бу оонньууларга, азартнай оонньууларга игин кыттар буоллаҕына, ол онтон тахсарыгар суолу көрдөрөн биэрэбин. Онтон тахсар, ол онтон босхолонор, ити тутулуктартан тахсар суол баар диэммин. Сатаан кырбыыр, кинини атаҕастыыр, эриттэн сатаан барбакка олорор дьахталларга эмиэ көмөлөһөр. Бэйэҕэ эрэллээх буолан, хайдах бу арыгыттан, арыгылыыр киһиттэн босхолонору. Эбэтэр оннук киһиэхэ хайдах көмө буолары. Хроническай ыарыылаахтарга наһаа элбэхтэ ыарыыга киирэр, онкология буоллун, сүһүөх ыарыылара буоллун, ис-үөс ыарыылара, ити инсульт, инфаркт итилэртэн киһи эмиэ босхолонор. Куртах, ноор ыарыыларыттан. Бу ол ону кэпсиир үөрэх. Ол иһин эн предприниматель буоллаххына, ону таһынан бу үбү-харчыны хайдах үксэтэр туһунан эмиэ билиилэри биэрэн, эйиэхэ инникитин бу дьоннор үгүс махталлаах буоланнар эйигиттэн бараннар табааргын ылыахтара, өҥөҕүнэн туһаныахтара. Ону таһынан биллэн турар эн дьоҥҥо туһалаах буолан, бииргэ дьоҥҥо туһалаах буоламмыт. Мин инструменнарын биэрэбин, эн миэхэ сэниэ киллэрэҕин. үбүнэн-харчынан. Уонна дьоҥҥо туһалаах буоламмыт Сахабыт сирин тупсарарга, сахабыт дьонун олоҕун сааһылаан биэрэргэ бииргэ сөбүлэҥинэн үлэлиэххэ диэммин онно ыҥырабын. Оттон онно кармаҕар плюс буолар. Ону таһынан өссө биир өссө вариант бу эрэл үөрэхпэр киирэҥҥит дьарыктанаҥҥыт. Бэйэҕит олоххутун сааһылааҥҥыт. Ханнык туох уроктары биэрэбиний, ханнык туох ньымаларга үөрэтэбиний, ол ону барытын киирэҥҥин салҕыы иһит. Ханнык тарифтар баалларый, бу тарифтарга мин тугу биэрэбиний, ханнык ньымалары биэрэбиний, ханнык билиилэри биэрэбиний, ханнык дьарыктарга үөрэтэбиний. Уонна олор көмөлөрүнэн эн олоххун сааһылыыр, бэйэҕин тупсарар. Сыыһаны алҕаһы оҥорбут буоллаххына, ол буруйданыыгын аны сүгэ сылдьыбаккаҕын онтон босхолонорго. Кутталгыттан тахсарга. Аны куттана сылдьыбаккаҕын, кутталы намтатан, кутталы харыстаныыга кубулутаҥҥын, олоххун салҕыы бэйэҕин харыстанан, бэйэҕин таптаан олорорго. Кыбыстыыттан тахсан. Эрэлгин үрдэтэҥҥин, кыбыстыыны кыайаҥҥын. Уонна дьиҥ бэйэн санааларгар, бэйэн сатабылгар, үөһэ айыылартан бэриллибит кыаххын, ис кыаххын таһаараҥҥын, муна-тэнэ сылдьыбаккаҕын, тугунан дьарыктанаҥҥын олоххун тупсарыаххын сөбүн, ол ону арыйарга эйигин бу эрэл үөрэххэ ыҥырабын. Салҕыы ханнык тарифтар баалларын көр. Бу сайын бастакы үһүс лааҕырым буолар. Бу сайын мин үһүс лааҕыр оҥоробун. Ити эппитим курдук, бу иннинэ Нарадаҕа инфобизнес барыстара диэни оҥорбутум. Көрсүһүү биир күннээх. Онтон 2 сыл иһигэр бу уйулҕа лааҕырдарын оҥорбутум. Бастакы сылбар үс күннээх уйулҕа лааҕырын оҥорбутум. Былырыын 7 күннээх уйулҕа лааҕырын оҥорбутум улахан дьоҥҥо. Быйыл буоллаҕына онлайн бизнес диэммин биирдии нэдиэлэлээх, сэттэлии күннээх Сунтаарга уонна Аммаҕа дьэ күннэрэ-дьыллара уонна ханна буолара биллэн бүгүн ол ону эһиэхэ билигин презентациялыыбын, кэпсиибин. Ол курдук Сунтаарга тещин язык диэн кэпсэттибит. Бу лааҕырга бэс ыйын 24-30 күннэригэр буолуоҕа. Манна таарыйа өссө Сунтаар ыһыаҕар барыахпыт. Ким Сунтаар ыһыаҕын көрүөн баҕарарый? Ону таһынан Аһа, өйүм-санаам барытын өйдүүр, но сүрэҕэлдьиибин дуу, илэ-чөһөбүн дуу, бу оҕо өйө буоллаҕа да, оннук. Сөп, аһа, мин, мин, аһа, вот. Сунтаарга бэс ыйын 24-30 күннэригэр таарыйа ити Сунтаар ыһыахтара 20 22 күннэргэ диэтилэр быһыылаах быйылгы. Ол онно барыахпыт уонна бу Бүлүү эҥэрдэр, Бүлүү эҥэр улуустар ким Ньурбаттан сылдьар, Сунтаартан, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү манна Сунтаарга көрсүөхпүт. Билигин салгыы кэпсиэҕим бу онлайн бизнес лааҕырга туох-туох баар буоларын. Аата онлайн бизнес диэн буолуоҕа, а так дьиҥинэ мин онно бэйэм тиийэммин кэпсиэҕим, барытын онно дьарыктаныахпыт. 7 күн иһигэр Эбиэккэ дылы уйулҕа өттүнэн дьарыктаныахпыт, эбиэттэн киэһэтин бизнес өттүгэр дьарыктаныахпыт. Салгыы Аммаҕа Три березы дьэ кэпсэттибит. Три березы тугун кытары тыл-тылбытыгар кииристибит, өйдөстүбүт. От ыйын 22-28 күннэригэр буолуоҕа Амма киэнэ. Саамай сөтү үгэнигэр, саамай дьайан үгэнигэр, ол эрээри дьайынньыга да биир күнү баҕар буолуохпут. Манна дьэ үрдүттэн өрүс үрдүгэр үрдүттэн олорон эрэммит, үрдүттэн сытан эрэммит дьарыктаныахпыт, сөтүөлүү-сөтүөлүүбүт. Мгм. Оо, наһаа үчүгэй. Мин, мин, мин наһаа барыахпын баҕарабын да саамай үлэм тигиниир кэмэ эбит. Аһа, биһиги ким лааҕырга миигин кытары тыыннаахтыы көрсүбэт, илэ көрсүбэт бизнес психологията диэн онлайҥҥа киириэххин сөп. Тамара, аһа, баһаалыста уйулҕа лааҕырын ыытыы. Иккиэннэрэ буолар бу. Уйулҕа уонна бизнес лааҕыра буолаллар. Эбиэккэ дылы уйулҕа өттүгэр биһи уйулҕабытын күүһүрдэммит, аны хаччыны хайдах оҥорору ол ону иккиэннэрин быһа тутабын. Мин Аммаҕа хочу дааҕынан баран биирдэ биллэр атыҥҥа былааннана сылдьабын. Ааһа көрүнэ психология управления урут нууччалыы үөрэнээччибин сахалыы наһаа тиийимтиэ гына ырытан кэпсээтин махтал Аграфена. Биһиги Сунтаар мин Амма три березы оһуобай оннук Аммаҕа барыам этэ, Аммаҕа барыам этэ. Дьэ, быйыл Аммаҕа өссө ити туох буолар дии күрэхтэһиилэр оонньуулар инньэ гынан суола-ииһэ олох тупсуоҕа. Дьэ, ол кэнниттэн, ыһыах кэнниттэн ол онно бу чыһыыларга буолар. Дьэ эрэ, туох-туох буоларый диэн, туохха-туохха мин үөрэтэбиний диэн. Понедельник күн бизнес структуратын барыахпыт бастаан. Бизнес структурата киһи аҥардас бу хайаан даҕаны бизнес структуратыгар ол элбэх хамаанданан үлэлээтэхпитинэ эрэ бизнес структуратын кыайабыт-хотобут диэн буолбакка эрэ Аҥардас биир киһи, аҥардас икки киһи, үс киһи бу бизнес структуратын барытын уйар кыахтаах. Уонна өссө сахалыы туох дэнэрий? Үбү-харчыны оҥордоххо туох диэний? Аска айах аҕыйаҕа үчүгэй диэн да. Дьээбэлээн эттэхпинэ. Ол иһин бизнес структуратын киһи биллэҕинэ сааһыланар. Понедельникка бу сааһыланыы күн буолуоҕа. Бизнес структуратын барыахпыт, барытын инньэ сааһылаан кэпсиэҕим. Туохтан бизнес саҕаланарый сүрдээх судургу кэпсээтэхпинэ сонно тута өйдүөххүт. Уонна манна мин биир өссө этиэм иннинэ, барытын быһаарыам иннинэ биир сүрүн өйдөбүл этэбин. Бу теоретическай лааҕыр буолбатах. Бу мин манна теорияны биэриэхпин эрэ баҕарбаппын. Манна сонно тута харчыны оҥорууну ону хамсаныахпыт. Онлайн нөҥүө бастакы дохуоту ылыыны сонно тутанна барытын дьарыктаныахпыт. Ол аата аҥардас теорияны эрэ буолбакка, теорияны сибилигин истэ-истэбит, олорон эрэ оҥорбутунан барыахпыт. Вторникка идея. Хайдах киһи идеяны, саҥаны толкуйдаан таһаарарый, айар дьоҕурун хайдах холбууруй, туохха ити олоҕурарый диэн ол туһунан биэриэҕим. Киһи айар дьоҕуру эмиэ сайыннаран таһаарар. Маннык диэн өйдөбүллэр бааллара дии. Бу айар дьоҕурдаах киһи төрүүр эрэ диэн. Ол эрээри айар дьоҕуру киһи сайыннарар, үүннэрэн таһаарар. Хайдах идеяны хантан ылабытый диэн. Салгыы биллэриилэри, объявлениены суруйуу. Манна объявлениены биллэриини киһи ханнык тылларынан суруйан тардарый диэн. Среда күн бэйэни ылыныы саҕаланыаҕа. Reels, фотосет, сторис, пост туһунан ону кытары аҥардас кэпсээн эрэ буолбакка, сонно тутан олорон эрэммит рилсы оҥорор сүрдээх судургу ньымалары биэриэҕим. Приложениелары көрдөрүөҕүм. Онно же олорон телефоннаргытын илдьэ кэлиэххит сөп. Мин именно онлайнынан хайдах киһи эбии дохуот оҥосторун ону үөрэтиэҕим. Эп хаартыскаҕа түһэрэргэ уонна стористары таһаарарга ол онно дьарыктаныахпыт. Средаҕа, четверга сайт, сайт нөҥүө төлөбүрү холбооһун. Манна ким самозанятай эбэтэр ким ИП-лаах сонно тута холбуохпут онно. Түргэнник холбонор киһи сайты уонна манна мин бу сайт оҥорооччу кыргыттарым көмөлөһүөхтэрэ. Сүрдээх судургутук хайдах сайты оҥоро охсон ол нөҥүө төлөбүрү ыла охсор гына харчыны эһиги счеткутугар хайдах киирэрин ол ону хайыаҕым онно көрдөрүөҕүм бу тоҕо нааданый диэн биһиги иһин биир государствоны кытары сыһыаннаахпыт налог бары төлүүбүт билигин холобура киһи Сбер онлайнынан ити ылыы ити государство государствоны кытары сыһыаны тын хоччо тоһохтук олохтоохун диэххэ дии Киһи нолуоктан куотунуута буолар. Сбер онлайҥҥа ыла сырыттахха. Итини барытын налоговайдар көрө олороллор. Билигин барыта туох барыта цифровизация буолан барыта дьэҥкир, барыта көстө олорор. Ол иһин бу сүрдээх туһалаах туох буолуоҕа туох да уустуга суох сүрдээх судургутук холбонор барыта онлайн үчүгэй баайдык үлэлиир диэн итини барытын эмиэ эбиттэн киэһэ оҥоруохпут уонна пятницаҕа бу билигин мин вебинар оҥоро олорорум курдук хайдах киһи вебинары бэйэтэ оҥорор кыахтааҕый диэн. Zoom буоллун дуу, Bizon буоллун дуу, хайдах киһи ол оннук оҥороруй уонна хайдах ол нөҥүө атыылыырый диэн. Субуотаҕа буоллаҕына атыы-эргиэн быраабылаларын дьарыктаныахпыт уонна баскыһыанньаҕа ырытыы. Тоҕо мин бу вебинары пятницаҕа туруоран баран субуотаҕа атыы-эргиэн быраабылаларын таһаарабыный диэн миэстэлэринэн. Тоҕо диэн бу манна өйдөбүллэр бааллар киһи бу билигин вебинары иһэ көрөн баран бу миэхэ наадалаах туһуох дуу диэн итиннэ киһи толкуйданар батта. Билигин эһиэхэ онтон ол толкуйдаммыккытын кэннэ ким манна бу лааҕырга точно барабын диэччилэри кытары салгыы мин көмөлөһөөччүлэрим эһигини кытары кэпсэтиэхтэрэ, төлөбүрдэри хайдах ханна ыытары кэпсэтиэхтэрэ. Ол туһунан хайдах кэпсэтэргэ ол онно мин эмиэ кинилэри хайдах үөрэппитим, ол ону эһиэхэ эмиэ үөрэтиэҕим. Дьэ хайдаҕый бу маннык лааҕырга кэлэн ким сонно тута бэйэтигэр үбү-харчыны оҥостуон баҕарарый? Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах. Сунтаар Амма үөрэтэрин биир программа дуо? Биир программа. Сунтаарга Бүлүү бөлөхтөргө, Аммаҕа, Илин эҥэрдэргэ уонна киин улуустарга. Амма үчүгэйэ буо, төлөбүрэ билигин тиийиэхпит Три березы өрүс үрдүгэр турар биир өттүгэр дьэдьэн үүнэр хатыҥнаах сиргэ. Наһаа үчүгэй программа эбит, наһаа наадалаах дьарыктаах лааҕыр эбит. Мин, мин, эрэ плюс мин Сунтаарга, мин Сунтаарга барыам этэ. Аха. Амма Сыаната төһөнүй лааҕыр билигин тиийиэхпит. Амма Биһиги дохуот киллэринэргэ үөрэниэх этибит. Манна өссө этиэм этэ билигин эдэр биһиги ыччаттарбыт кимнээх баалларый ол олорго. Сөп, ону таһынан манна Сунтаар ыһыаҕар ити барса таарыйа, Һунтаары көрө таарыйа, хайдах киһи бэйэтин олоҕунан туох дохуот киллэрэрий диэн, бэйэтин олоҕун көрдөрөн, ити стористаан, хайаан дии. Миэхэ манна сүрдээх интэриэһинэй эмиэ этии киирбитэ бэҕэһээ Телеграм-каналгын атыылаа диэн. Эдэр оҕолор телеграм-каналгын атыылаа, биһиги сатаан телеграм-канал канал эн курдук муспатыбыт дьону диэн аны мин этэбин мин эһигини лучше үөрэтиэм диибин. Атын киһи киэнин ыллахха ол эмиэ атын киһи таҥаһын кэтэр курдук батта. Уонна хайдах мин бэйэм бу сурутааччыларбын ыламмын атын дьоҥҥо биэрэн кэбиһиэхпиний. Бэйэм иитэн таһаарбыт дьоммун. Ол оннугар мин эһигини үөрэтиэҕим диибин. Манныгы хайдах оҥорорго. Мин чугастыы дойдум диэки Амма сылдьыам этэ. Куоракка оҥоруу үс күннээх иҥин, сайын отпуска суох. Куоракка икки күннээх 15 бэс ыйын 15-16 күннэригэр Валентина ыһыах оҥоробун. Күн ыһыаҕа диэн бастакы ыһыах оҥоробун, ол онно сылдьар куоракка. Сурунан кэбиһин бэс ыйын 15-16 күннэригэр. Аһа. Эмиэ ким куоракка сылдьааччылар ыһыах диэҥҥит манна хоруйун телефоммут нүөмэрин лааҕырдар лааҕыры хайааран Сунтаар айаныттан саллаллабын Ньурба олорбут буолан кэһэйбитим ааһан чугастыы ол иһин икки иһиргэ хайыбын Амма үс хатыҥ сибээс хайдаҕый? Сибээс даҕаны итин толкуйдуохпут итини барытын оҥоруохпут. Мин саамай сүрүнүм диэн манна этэбин дии кыһалҕаны хаһан даҕаны кыһалҕа оҥостон буолбакка барытын сорук оҥостоммут хамсаныахпыт. Уонна саамай үчүгэйэ диэн астык айылҕаҕа сылдьан айылҕаҕа сылдьан. Нэдиэлэ ханнык күнэ 15-16 субуота баскыһыанньа. Бэс ыйын 15-16 күннэрэ субуота баскыһыанньа. Наһаа наадалаах лааҕыр эбит, онлайн дохуот оҥостор, но пока идеям суох. Вот ол иһин понедельникка ити бизнес структуратыттан саҕалаан баран вторникка идеяны хантан ыларга ол ону саҕалыыбыт. Идеяттан кыра даҕаны идея атыыланар. Сөп. Ааһа. Ыһыах ханна буолар? Ыһыах Дьокуускайга буолар. Ыһыах Дьокуускайга буолар. Онтон лааҕыр була Сунтаарга уонна Аммаҕа дьэрэ. Салгыы бу бизнес өттүгэр манныгы, онтон уйулҕа өттүгэр тугу биэрэбиний диэн. Дохуот бастаан киллэрэ үөрэнии, уйулҕаны үөрэтии үөрэтэн игин эбит. Дьэрэ понедельникка бастаан харса да тиийэммит олохсуйуохпут. Эбиэккэ дылы уйулҕа өттө буолуоҕа. Вторникка хомойууттан босхолонуу. Хомойууттан киһи босхолонноҕуна, киһи саҥарар буолар, санаатын этинэр буолар. Быыһааччы оруолугар эбэтэр атаҕастанааччы оруолугар сылдьар киһи тоҕо саҥарбатый, тоҕо диэн хомойуу олоро сылдьар манна. Манна хомойуулаах киһи сатаан саҥарбат санаатын эппэт. Куттана сылдьар, толло сылдьар. Ол онтон босхолонууну оҥоруохпут. Салҕыы, среда, буруйданыыны оҕулуу. Сүрдээх элбэх сүгэһэр. Аһары элбэх эппиэтинэһи быыһааччы сүгэн кэбиһэр. Бэйэтин киэнин, дьонун киэнин, үлэһиттэрин киэнин, аан дойду киэнин барытын манна хондуруос оҥостон сүктэ сылдьар. Эбэтэр манна сискэ илдьэ сылдьар. Ол онтон буруйданыыны уһулуу, эппиэтинэһи сүгэн бүтүү. Бэйэ киэнин хаалларыы. Салҕыы четверга кыбыстыыттан тахсыы. Үгүс киһи эрэлэ суох кыбыстар буолар. Четверг күн кыбыстыыттан тахсыыны оҥоруохпут. Пятницаҕа кутталы кыайабыт. Киһи кутталы кыайдаҕына олох саҕаланар, сэниэ киирэр. Кутталы кыайбыт киһи үбэ-харчыта үксүүр, күүһү ылынар. Кутталга сылдьар киһи күүһү сатаан ылыммат. Сэниэттэн толло сылдьар, сэниэттэн куттана сылдьар. Сөп. Ол иһин бу туруктары аһардарга, бу туруктары киһи ылынарыгар ол олору дьарыктаныахпыт. Салҕыы субуотаҕа дьэ барыта бу киһини хам тута сылдьар түөрт туруктартан тахсар дьарыктары оҥорон, ол ньымалары билэн, салгыы онно бу лааҕыр үчүгэйэ диэн тугуй диэн өйдөһөр, өйүүр элбэх киһи быыһыгар киһи түргэнник арыллар. Ордук кыбыстыыттан түргэнник тахсар. Онтон дьэ субуотаҕа итини барытын ааһан бараммыт сэниэни көҥүлү уйуу туһунан уонна күнү-дьылы аттарыы туһунан. Сэниэни көҥүлү киһи хайдах уйарый диэн. Бу киһини таҥнары тарда сылдьар туруктартан киһи босхолонноҕуна, хомойууттан, буруйданыыттан, кыбыстыыттан, кутталтан. Дьэ онно бүтэһигэр баскыһыанньаҕа олорон эрэ санаа үллэстиитэ, ырытыы, анализ оҥоруу уонна лааҕыр сабыллыыта. Сөп. Аһа. Онлайн дохуот оҥосто үөрэниэхпин баҕарабын, ол гынан туохтан эрэ куттанар курдукпун, билии тиийбэт буолан, ол иһин ити куттал кэлэр. Ол ону пятницаҕа биһиги кыайыахпыт Зинаида. Мгм. Ыһыах буолар сирэ Дьокуускайга билигин ким диэн этэй Сата таас, Сата тааһы кытары кэпсэтэ сылдьабыт. Ол онно эмиэ бронь төлүөхтээхпит эрдэттэн. Ол иһин ыһыах төлөбүрүн билигин ыла олоробун. Олунньу бастакы күнүгэр дылы бу декабрь, январь ыйдарга сыаната 2000 саамай чэпчэкитинэн киирэҕит. Ыһыахха тохтуур буоллахпына, онтон олунньу бастакы күнүттэн сыана 3000 буолуо, саас тиийэн 4 буолуоҕа, сайын буоларын саҕана 5000 буолуоҕа. Сөп? Дьэ кыбыстыыны хайдах кыайабын? Вот, ити барыта кыайыллар. Билигин олох сайдыытын кытары киһи уйулҕаны билиитэ сайдыыта эмиэ сүрдээх үрдүк таһымҥа тиийэн наука, уйулҕа туһунан наука дьигинэ барытын маны кыайан оҥорон турар. Ону биһиги сахалар билбэккэбит эрэ туттубакка эрэ олоробут. Киһи аҥардас сүрдээх билигин араас ньымалар бааллар, уйулҕа ньымалара. Ол олору көрдөрүөҕүм. Билигин эрэлгэ үөрэнээччилэр ол олору билэллэр, сатыыллар, үгүс чэпчээһиннэр бааллар. Үчүгэйин Аммаҕа барар киһи уоппуска кэмэ эбит. Ол иһин билигин эрдэттэн бу хайыыларобун, кэпсиэлэробун күҥҥүтүн-дьылгытын аттарар гына. Күнү-дьылы аттарар гына эрдэттэн уоппуска кэмин, сезонун, бириэмэтин дьэ уонна астына дуоһуйа хайаан даҕаны лааҕыр сабыллыытыгар костердаах буолуохпут. Олох Уонна туох баар биэс тугу айылҕа күүһүн, сэниэтин барытын киһи айылҕатынан олорор диэни ол ону быһаарабын. Тоҕо бу маннык сайынын оҥоробун? Киһи айылҕатынан олорорго. Салгыҥҥа сылдьан хайдах ыраастанары, ууга ыраастанары, сиртэн хайдах тирэхтэнэри, уотунан эмиэ ыраастанан биһиги бары иһин биир айылҕаны кытары ситимнээхпит уонна дьэ киһи кутун кытары Киһи кутун хайдах бөҕөргөтөрүй, сүрү хайдах бөҕөргөтөрүй итилэр барыта баар буолуохтара. Лааҕырга түөрт саастаах оҕобун илдьэ барыахпын сөп дуо? Суох. Лааҕыр улахан дьоҥҥо оҕо эн болҕомтон оҕоҕор сылдьыаҕа. Үүнэргэ-сайдарга буолбакка, ол иһин лучше биир нэдиэлэ кими эрэ кытары дуогабардаһан кэбис, оҕоҕун кинилэргэ хаалларарга, ол оннугар эн үүнэн-сайдан тиийэҥҥин бу оҕон улаатарыгар быдан элбэх туһалаах буолуоҕун. Кыбыстыы, куттал наһаа бэйэбэр хомойобун. Буот, илэртэн. Ыһыах программата хайдаҕый? Ыһыах программата олус үчүгэй. Ыһыах программатын январь бүтэһигэр кэпсиэҕим. Сөп, билигин лааҕыр киэн кэпсии олоробун. Салҕыы 2 тыһыынча таһынан проезд игин төһө буолуоҕай ороскуота ыһыах кэнин туохха кэпсиэҕим январь бүтэһигэр буолар вебинарбар онно кэпсиэҕим сөп Так, наһаа бизнеска сыһыаным суох, үлэм салайыы, тоҕо эрэ дьарыктаныахпын баҕарабын. Аммаҕа барыам этэ, сөп. Билигин салҕыы этэбин, ону таһынан өссө бу лааҕырга туох буоларый диэн ааспыт лааҕыр ити видеотын көрдүгүт. Манна барытын мин бириэмэни, күнү-дьылы аттараммын өссө биһиэхэ баар буолуоҕа. Этэбин, бизнес уонна киһи олоҕу олоруута диэн аҥардас үлэҕэ эрэ баран хаалыы буолбатах. Уйулҕанан дьарыктаныы диэн аҥардас киһи кутунан эрэ дьарыктаныы буолбатах. Киһи духовнай эрэ өттүгэр барыы буолбатах, материальнай өттүн эмиэ көрүү. Ону таһынан киһи бизнеһинэн үчүгэйдик ити маарыттан этэбин дии, өйдөтөбүн, быһаарабын. Киһи бэйэтэ атын дьарыктаах буоллаҕына, астыныылаах буоллаҕына. Бу бизнестаан киллэрбит үпкүн-харчыгын бэйэн астынаргар, оччоҕуна олохтон дуоһуйуу кэлэр. Оччоҕуна олохтон дуоһуйуулаах киһи куруук сэниэлээх буолар. Ол иһин манна лааҕырга өссө баар буолуоҕа киэһээтин сарсыарда уйулҕа, эбиэттэн киэһэ бизнес, онтон киэһээҥҥи аһылык кэнниттэн хоно сытаммыт арт-терапия уруһуйдуохпут. Бу Еланкаҕа былырыын уруһуй наһаа үчүгэй этэ. Киһи барыта олох уруһуйдаан, сааһыланан, астынан, дуоһуйан киһи бэйэтин булар уруһуйдаан. Салҕыы үҥкүүлүүргэ. Үҥкүүлүөхпүт, туох уһулуохпут эмиэ ити клип оҥоруохпут. Үҥкүү хас биирдии киһи эмиэ бэйэтэ имигэс. Бу үҥкүү аҥардас имигэспит диэн биһиэхэ тугу аҕаларый? Киһи бэйэтигэр эрэлэ үрдүүр, киһи эдэригэр түһэр, Киһи доруобуйата сүһүөхтэрэ көнөр, эккэ-сииҥҥэ болҕомто ууруохпут, спорт сарсыарда аайы дьарык баар буолуоҕа, эрчиллии, зэрээккэ. Былырыыҥҥы Еланкала хэрээккэни өйдүүгүт Паттализаны кытары хайдах этэй? Наһаа үчүгэй этэ дии. Ону таһынан сарсыарда медитацияттан турукка киирииттэн саҕалыыбыт. Киһи күнү хайдах настройдаах саҕалыырыгар. Күнү-дьылы аттарыы баар буолуо ити эппитим курдук субуота күҥҥэ оҥоруохпут. Дьиэ кэргэни, үлэни, сынньалаҥы, аймаҕы хайдах киһи аттаран астына дуоһуйа олороруй? Уонна ити бизнес структуратын билии баар буолуоҕа. Дьэ, хайдаҕый? Уой, уруһуйдуур моя мечта, сатаан уруһуйдаабаппын. Интернетэ суох дьон хата атах тэпсэн олорон үөрэнэрэ олус үчүгэй эбит. Оннук. Олох тутан олороҥҥут хас биирдии ыйытыыларгытыгар эппиэттээммин, болҕомто уураммын. Өссө билигин биир сюрприз баар буолуоҕа. Николай Павлов былырыын хайдах этэй? Еламка дии уруһуйдуурбут, хамсанарбыт, бу уолаттар эр дьоннорбут костер оттоммут да Үчүгэйин истэ-истэ харахпар көстөн ааста. Оннук. Оһуобай, буот. Былырыын бу Николай Павлов лааҕырга сылдьыбыта олох оһуобай диэн. Киһиэхэ сүрдээх элбэх вот огонь. Дии киһим сыырыах астык программа. Оннук. Эппиппин барытын олоххо онно киллэрэбин. Былырыыҥҥыны көрүҥ, былырыын 64 киһи сылдьыбыта. Үөрүү-көтүү, астыныы, билсии-көрсүү олус үчүгэй этэ. Саҥа идиэйэ бөҕөтө билигин ол лааҕырга сылдьыбыттарынан салгыы олоххо киллэрии. Дьэрэ, ону таһынан билигин дьэ сюрпризпын этэбин. Астык программа махтал. Аха. Билигин кнопканы таһаар 10 тыһыынча солкуобайы эрдэ билигин төлөөбүт киһи миэстэ уурунар киэһээҥҥи аһылыкка миигин кытары. Бу хааччахтаах. Ол аата тугуй диэн? Аха, миэстэ ууруу. Бу хааччахтаах киэһээҥҥи аһылыкка мин хас киэһэ аайы алта киэһээҥҥи аһылык баар. Сэттэ күннээх лааҕырга алта киэһээҥҥи аһылык баар. Ол алта киэһэ аһылыкка мин аҕыс киһини кытары хас киэһэ аайы аҕыстыы киһи, ол аата аҕыйахтыы бүччүм буолан олорон эрэ иккилии, үстүү чаастаах ужин. Эн олоххун кытары кэпсэтии, уйулҕа да өттө буоллун, бизнес да өттө буоллун, миигиттэн тус сүбэлэри ылыы. Бу билигин 10 тыһыынча солкуобайы эрдэ төлөөбүт дьоҥҥо эрэ, миэстэ уурбут эрэ дьоҥҥо тиксэр кыахтааххыт. Онтон бу киэһэҥҥи аһылык миэстэтэ туолан хааллаҕына салгыы төлөөччүлэргэ бастакыларга эрэ бу манныгы хайыыбын. Билигин мантан хаас мин өссө рекламалыаҕым, өссө телевидениеҕа таһаарыаҕым, вебинарынан эрэ буолбакка эрэ, миэстэ туолла даҕаны киэһээҥҥи аһылык миэстэтэ суох буолан хаалыаҕа. Былырыын маны мин розыгрыш курдук оонньоппутум. Былырыын киэһээҥҥи аһылыкка розыгрыш курдук оонньоппутум. Онтон билигин буоллаҕына мин хатаҕалыыбын. Бастакы билигин эрдэ өссө кыһын эрдэ төлөөбүт дьоҥҥо бу маннык ужиҥҥа сылдьан миигин кытары тус кэпсэтэн быһаарсары, үллэстэри, ол ону. Эбии төлөбүр буолбакка эрэ бу лааҕыр сыанатыгар киирэ сылдьар. Ол эрэн бастакы инники төлөөбүттэргэ бу маннык возможность кыах биэрэбин. Сөп, аха, сыанатын баһаалыста суруйаарыҥ, группаҕа вызовка бардым. Сөп, Лена? Аха, 10 тыһыынча Анна Иванова миэстэ, сөп. Ымсыыра аҕай олоробун, барар эбиппин. Оннук. Ура! Амма, лааҕыр төһө диэтигитий барбыт киһи билигин таһаарыам астык программа, бэрт да программа абалаах. Аха. Дьэрэ, ким бастакы миэстэ уурбукка? Манна сэрэтиэхпин баҕарабын, киэһээҥҥи аһылыкпыт оттон бу хаатыскаҕа бу нараада курдук буолуо бу манна нараада киэнэ сылдьар. Ол аата лааҕыр 10 тыһыынча да, суох 10 тыһыынча буолбатах. Билигин сыанатыгар тиийэбин. Бас билигин тоҥорор кыах баар диэн этэбин. Уонна сайыҥҥа дылы киһи лааҕыра холобура хайыыр сыананы билигин тоҥорон кэбиһиэххэ сөп, эбэтэр чаастаан төлүөххэ сөп, эбэтэр баан төлөбүрүнэн төлүөххэ сөп, эбэтэр бэйэм даҕаны иэс биэрэрбинэн эмиэ киириэххитин сөп. Дьэ эрэ билигин сыана туһунан киирэбит. Эһиги төрөөбүт күҥҥүт чыыһылаҕыт ханныгый? 8 марта. Икки киһиэхэ төһө буолар? Билигин дьэ ровно чэпчэтиилэр тустарынан. 2024 сыллааҕы лааҕыры барытын дьэ бу кэпсэтэммит, суоттааммыт, таһаардыбыт сыанатын. Ити эппитим курдук 48 киһиэхэ, Сунтаарга 48 киһиэхэ, Аммаҕа 48 бастакы төлөөбүт дьоннорго киэһээҥҥи аһылык күннүүн киэһээҥҥи аһылык диэн иккилии-үстүү чаастаах аһылык олорон эрэ кэпсэтэрбитигэр. Сөп? Киирэллэр күҥҥэ аҕыс киһини кытары оннук олорон ужинныыбын. Уопсайа алта күн иһигэр 48 киһини кытары кэпсэтии барар. Ону таһынан билигин муус устар 30 күнүгэр диэри мин лааҕыр уопсай толору сыаната 100 000. Лааҕыр толору сыаната 100 000, ол ону билигин эрдэ төлүүргэ муус устар 30 күнүгэр диэри 70 000. Ону таһынан эбии бу сыанаттан чэпчэтиилэр ханныктарый диэн 30 бырыһыантан өссө эбии. Тэрилтэттэн, биир тэрилтэттэн биэс эбэтэр онтон элбэх киһи кэлэр буоллаҕына, ИП буоллун, ООО буоллун тэҥинэн кэлэн сайдарга, биир сиргэ хайаан баран олорбот гына, хааһы да халамаат буолан баран бэйэ-бэйэни баайса олорбокко эрэ, быыһааччы, соҥнооччу, атаҕастанааччы буола сылдьыбакка, тэҥинэн сайдан киһи оччоҕуна тэрилтэ түргэнник сайдар. Үбэ-харчыта үрдүүр, бэйэ-бэйэни кытары хомойсо сылдьыбакка, хомойуулары уһунан, уһулан, өйдөспөккө сылдьар буруйдаһыылары, эппиэтинэһи сатаан тыырбакка, үллэстибэккэ сылдьартан ол онтон түргэнник босхолонорго. Ол иһин бу манна кэлэр түгэҥҥэ чэпчэтии кээмэйэ 14%, чэпчэтии сууммата биир киһиэхэ 9 008 мөһөх. Төлөбүр сууммата биир киһиттэн 70 000 буолбакка эрэ 60 002 мөһөх. Бу тэрилтэттэн кэлэр дьоҥҥо. Салҕыы дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ чэпчэтиилэри киллэрэбин. Биир дьиэ кэргэнтэн кэлэр буоллахха 10% эбии чэпчэтии көрөбүн. Ол аата 7 000. Икки киһи холобура дьиэ кэргэнтэн кэлэр буоллахха 70 000 оннугар 63 000. Манна лааҕырга үөрэҕэ, дьарыга, программата ону таһынан хонуга уонна аһылыга киирэ сылдьар. Манна айан киирбэккэ эрэ сылдьар. Айан туһунан туһунан кэпсэтиэхпит, кимиэхэ массыыналаах бэйэҕит айаннаан тиийэҕит, кимиэхэ массыыната суох автобус. Автобустар кэннэрин эбии кэпсэтиэхпит. Билигин санаан көр, холобура сэттэ күҥҥэ ылан көрдөххүнэ 10 000 дии. 10 000-ҕа тиийбэт, өссө 9000 хас буолары биир күнэ уонна ол онно билииҥ-көрүүн, уйулҕа билиитэ, сынньалаҥын, бу билиигин көрүүгүн өссө кыһын устата барытын ылбыккын олоххор туһанаҥҥын бу 63 000-ҕын төһө баҕарар сабынар кыахтааххын. Эбэтэр оннук быыһааччы буола сылдьаҕын, үлэһиттэргин кытары этиһэ, кыыһырса, салҕыы үбүн-харчын элбээбэккэ этэргэ дылы кэмсинии диэн кэлэр бостой бараммын дьарыктаммаккабын, билбэккэбин бу бизнес структуратын атыыны билбэккэ дохуот оҥостубаккабын диэн, бэйэбин кытары үлэлэспэккэбин диэн. Ону таһынан мин өссө чэпчэтии көрөбүн 30 саастарыгар диэри эдэр саастаах дьоҥҥо, элбэх оҕолоохторго, пенсиялаахтарга, инбэлииттэргэ 8% мантан өссө чэпчэтии көрөбүн. Чэпчэтии сууммата 5006 мөһөх буолар, 64 004 мөһөх. Эппитим курдук манна туох баар аһылыга, хонуга, дьарыга барыта киирэ сылдьар. Сөп. Ону таһынан өссө манна киирэр хаартыскаҕа түһүү, видеоҕа уһуллуу эмиэ киирэ сылдьар. Эмиэ наһаа үчүгэй бу лааҕыр бүппүтүн кэннэ хас биирдии киһи ааспыкка Еланкаҕа уонна Нарада кэнниттэн портретнай хаартыскалар, уопсай хаартыскалар, ону таһынан саамай үчүгэй диэн өссө киһи бэйэтигэр маннык көҥүллэнэн эмоцията буолла. Уонна өссө биир плюс манна билсии-көрсүү. Киһи билэр киһитэ биир. Ким эрэ кытары доҕордоһор, ол доҕотторун кытары билиҥҥээҥҥэ дылы билсэ сылдьан, хайа баҕарар улууска билэр дьоннордоноҕун, дьоннордоох буолаҕын. Уонна ол кэпсэтэр бөлөх бэйэ-бэйэни кытары тирэхтэһэ сылдьыы. Бастакы Еланкаҕа сылдьыбыт лааҕырдарым билигин олох туһунан бэйэлэрэ олох мафиялар. Былырыыҥҥылар эмиэ дьиэнэн билсибиттэр дии. Лааҕыр иннинэ билсэ илик дьоннор онтон дьиэнэн билсэн баран тоһунан мафия буолуу. Аһаа, дьэрэ икки киһиэхэ төһө буоларый диэн ити сыаната таҕыста, эттим 63 000 биир киһиттэн. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Эрэл тус чэпчэтии баар дуо? Аһа, Полина баар. Эппитим курдук, эрэл тустарга, билигин өссө эмиэ этэбин, эрэл ахсыска эбэтэр туска уонна випка киирээччилэр туһунан чэпчэтии ылаҕыт. Эрэл тустар 30% чэпчэтии, бу 70 тыһыынчаттан 30% саамай улахан чэпчэтии. Эбэтэр виптэр өссө 70 тыһыынчаттан 50% чэпчэтии, 35 тыһыынчаҕа барыы лааҕырга. Мин миэхэ бу маннык кэлэр дьоннору тирэхтиибин, поддержкалыыбын, бу маннык улахан суумаҕа кэлэргитин мин илэ бэйэм эһигини кытары эмиэ билсэммин оннук дьарыктанарга кэлин бэйэм астына киэн тутта саныаҕым бу миэхэ дьарыктананнар маннык таҕыстылар диэммин. Ол иһин Полина эн туска бааргын эйиэнэ 70 тыһыынча буолбакка эрэ эйиэнэ 35 тыһыынчаҕа кэлэҕин. Чэпчэтии үрдүгэр өссө чэпчэтии. Дьиэ кэргэн хас киһи буоллаҕына льготнайы икки киһиттэн. Дьиэ кэргэҥҥэ икки киһиттэн льгота саҕаламмытынан барар. Тэрилтэҕэ биэс киһиттэн. Биэс бииргэ үлэлиир дьоннор кэлэр буоллаххытына дьүөгэлиилэр биэс дьүөгэтэ бул Бииргэ бэйэҕит тэринэҥҥит саамай улахан эмиэ 14% чэпчэтиини ылан 60 тыһыынчаҕа кэлин. Дьүөгэлэр, доҕоттор, табаарыстар. Дьиэ кэргэҥҥэ буоллаҕына кэргэнниилэр эрэ диэн буолбакка бииргэ төрөөбүттэр, аймахтар, оҕолоргутун кытары, төрөппүт оҕотун кытары Билигин бу интернет ситиминэн киһи төһө баҕарар үрдүк хамнаска тахсар кыаҕа баар, возможноһа. Интернеккэ сүрдээх элбэх билиҥҥи ылан көрдөххө, холобура ылан көрдөххө, WhatsApp да нөҥүө атыылыаххытын сөп, Telegram нөҥүө атыылыахха сөп, YouTube нөҥүө атыылыахха сөп. Хас тыһыынчанан киһи көрө олороруй? Билигин бу мин вебинардарбын ортотунан ылан көрдөххө, 15-тии, 8-тыы тыһыынча киһи көрө олорор. Дохуот хайдах үрдүүрүн ол оннук көрдөрөбүт. Сунтаар чыыһылаларын суруйуоххут дуо? Сунтаар чыыһылаларын билигин көрдөрбүтүм. Итиэм билигин Сунтаар киэнэ бэс ыйын июнь 24-30 күннэрэ. Бэс ыйын 24-30 күннэрэ Мин дьүөгэбин, оҕонньорбун илдьиэм этэ, кэлин, бииргэ кэлэн дьарыктанан, саҥа үбү-харчыны, саҥа олоҕу ону көҥүллэнэргэ. Аан дойду былыр үйэ интернетинэн атыылыы олорор. Былыр үйэ интернетинэн дохуот киллэрэ олорор. Кинилэр сатаабыттар, кинилэр онтон сылтааннар Этэргэ дылы, кинилэргэ үһүс кулгаах да үүнэн тахсыбатах, төрдүс атахтанан да хаалбатахтар. Ол оннугар дохуоттара элбээн, онтон сылтаан кинилэр куһаҕан дьон буолбатахтар. Сөп, наһаа үчүгэй дии. Мин ханныкка киирдим этэй эрэлгэ? Аһа, көрөр. Эрэл диэн хайдах киирэбиний? Эрэл диэҥҥэ билигин эрэлгэ киирии баар олунньу төрдүс күнүттэн саҕаланар. Нүөмэргин суруй Людмила Хэп көмөлөһөөччүлэрим тахсаннар барытын быһаарыахтара. Бүгүн эрэл туһунан быһаарбаппын. Лааҕыр биир нэдиэлэлээх программа барыта толору киирэ сылдьар, бу манна транспорт эрэ киирбэккэ сылдьар. Салҕыы, билигин сатаан ити эппитим курдук 10 тыһыынчаны ыыппатахтар, аһылыктан матаҕыт, киэһээҥҥи аһылыктан матаҕыт, эйигин кытары тус олорон кэпсэппэппин, быһаарсыбаппын, уопсай дьарыкка эрэ буолар кэпсэтии. Ону таһынан салҕыы Муус устар 30 күнүгэр диэри тоҥорууну туттубатах, бу сыананан киирбэтэх киһи ыам ыйын бастакы күнүгэр киирэригэр лааҕыр сыаната 10% чэпчэтиилээх 90 тыһыынча буолар. Ол эрээри бу манна эмиэ чэпчэтиилэр, промокодтар үлэлииллэр, тэрилтэттэн биэс киһи киэнэ эмиэ үлэлиир, дьиэ кэргэнтэн кэлэргэ эмиэ үлэлиир 10% чэпчэтии уонна эдэр отуттарыгар диэри саастаах дьоҥҥо, элбэх оҕолоохторго, пенсионердарга эмиэ чэпчэтии үлэлиир. Манна өссө эбэм биэриэм этэ эдэрдэргэ ити 8% чэпчэтиилээхтэргэ соҕотох ийэлэр диэни соҕотох ийэлэр уонна соҕотох аҕалар диэн. Бэйэҕэ саҥаны билэн-көрөн дьарыктанарга, эбии дохуот оҥосторго. Сөп. Уонна дьэ бу лааҕыр олох саҕаланыан иннинэ ыам ыйыгар, ыам ыйын бастакы күнүттэн, ээ манна бэс ыйын бастакы күнүттэн сыыһа итиннэ опечатка барбыт. Бэс ыйын бастакы күнүттэн чэпчэтиитэ суох лааҕыр 100% сыанатынан тахсыаҕа. Манна чэпчэтиилэр баар буолуохтара эрэ, бу льготнай категорияларга, чэпчэтии көрүҥнэригэр биэс эбэтэр онтон элбэх киһиэхэ дьиэ кэргэн чилиэттэригэр биир дьиэ кэргэнтэн кэлэр буоллахха уонна ити эдэрдэргэ атын социальнай араҥаларга. Мин дьиҥинэ государство диэн буолбатахпын. Ол эрээри бу сахам дьоно сайыннанар, биллинэр-көрдүнэр, сатаатанар диэммин. Барытын судургутук быһаарарга, кэпсииргэ, боруобалаан көрөргө уонна саамай сүрүнэ эппитим курдук, лааҕыр барыта хамсаныы буолуоҕа. Сатаабыты оҥорон иһиэхпит. Сатаабыты оҥорон иһиэхпит. Киһи хамсаннаҕына эрэ оччоҕуна дьиҥ бэйэтин билиитэ буолар. Онтон киһи аҥардас бу маннык билигин вебинарга истэ олороҥҥун хамсана иликкинэ эн билиҥ буола илик. Сөп, инньэ диэн тураммын, дьэ, уонна билигин түмүгэр дылы олорбут дьоҥҥо Аһа, мин көмөлөһөөччүм нүөмэригэр 8 924 6 6 4 2 911 нүөмэргэ бүтэһигэр дылы олордум диэн ханнык промокоду ыыттарабыный? Ким тещин язык диэн суруйбут киһиэхэ бэлэх ыытабыт. Тещин язык диэн промокод. Оччоҕуна мин билиэҕим бу вебинарга бүтэһигэр дылы олорбут эбит диэммин. Телефон нүөмэригэр. Мин соҕотох ийэбин уонна пенсиялаахпын 8% чэпчэтиигэ түбэһэҕин Анна. Манна суруйбаппыт, ити телефон нүөмэрэ көмөлөһөөччү нүөмэрэ таҕыста. Номерын суруйун диэн ити барда. 8 924 6 6 4 2 911 Ити нүөмэргэ суруйбут дьоҥҥо онно бэлэхтэри ыытыам. Ону таһынан бүгүн махтал олус үчүгэй вебинар. Бүгүн уонна дьэ миэстэ ууруммут дьоҥҥо эмиэ туһунан бэлэх. Маарыын эппитим курдук, салайааччы ханнык хаачыстыбалара уонна биһиги бу үлэһиккэ ханнык хаачыстыбалара олору көрөрбүтүгэр. Дьэ, инньэ диэн тураммын, ким билигин лааҕырга миэстэ уурабын диэбит киһи телефонун нүөмэрин суруй. Эппитим курдук, билигин лааҕырга миэстэ уурбут дьоннор киэһэ ужиҥҥа олорон кэпсэтэбит. Аһа. Атах тэпсэ олороммут. Именно эйиэхэ туох наадатын, эн бэйэн тус запроскунан онон кэпсэтэбит. Тупсууна сөп. Билигин ылан көрүҥ дии, аҥардас киһи күннээҕи аһылыккын ылан көрүүн. Манна күҥҥэ үстэ аһыахпыт. Хонуга, үөрэҕэ, туга. Аһа. Дьэ, телефоҥҥут нүөмэрин суруйан иһин. Уонна этэрим курдук бу бүтэһик, бу сылга бүтэһик вебинарым, бүтэһик вебинар. Аныгыскыга январь ону 10 күнүгэр көрсүөхпүт, тохсунньу 10 күнүгэр Ороһустуба бырааһынньыктар кэннилэриттэн онно көрсүөхпүт. Анатолий Стручков, Павел Нестеров. Былырыын Павел сылдьыбыта, көрүн бу, үчүгэй буолан олох иккистээн кэлин. Сөп, онус чыыһылаҕа биһиги кэпсэтиэхпит дохуоппун хайдах элбэттим харчы тыырыытын туһунан. Харчы тыырыытын туһунан уонна биллэн турар, тобу вебинарга сэттэ күннээх лааҕыр курдук буолбатах буоллаа диэһэр. Киһи кыраны биэрэр, онтон лааҕырга олох атах тэпсэ олорон Наһаа астык вебинар эдэрдэр кытаатын күн тыгыы үөрэҕэр үөрэнэн үүнэн-сайдан иһин. Амма Сунтаарга ким баҕарар барыан сөп буо, Аммалар Сунтаардар эрэ буотах дуо? Ким баҕарар барар. Этэбин дии Дьокуускай куораттан барыахпыт, Сунтаарга таарыйа өссө Сунтаар ыһыаҕар сылдьыахпыт. Ким эрдэ Сунтаар ыһыаҕар сылдьааччылар эмиэ суруйаарын, Сунтаар ыһыаҕар туох группа курдук сылдьыахпытын сөп, онтон салгыы лааҕырга хаалабыт. Күн Тыгыйка улахан махтал, бэртээхэй вебинар буолла, куруутун буоларын курдук. Махтал, Полина. Эччоҕунан с наступающим Новым годом, дьэ, Сунтаар хочу. Оннук мин бэйэм Сунтаарга эмиэ сылдьа иликпин, ол иһин Сунтаарга бэйэм баҕараммын барабын. Уон улууһу кэрийэрбэр Ньурбаҕа тиийбитим, онтон уолум балаҕан ыйын бастакы күнэ буолан, уолум оскуолаҕа барар буолан, Сунтаарга тиийбэккэбин эрэ төттөрү кэлбитим. Сунтаар ыһыаҕар сылдьабыт, оннук Сунтаар ыһыаҕар сылдьыахпын баҕарабын, бэйэм аатырбыт Ага. Тещин язык, вот, ага, Махтал, олус туһалаах вебинар, махтал наһаа үчүгэй вебинар. Ага. Уопсайынан бизнес бэйэтэ эмиэ туһунан бу быраабылалардаах, бизнес бэйэтэ туһунан өйдөбүллэрдээх, ол олору барытын билэммит үүнэбит сайдабыт. Оччоҕуна эрэ киһи үбэ-харчыта үксүүр. Уонна ити эппитим курдук киһи аҥардас дьиэни-уоту, оҕону, билиини-көрүүнү аттара олоххо балансы тутуһан бу ыарыы, кыһалҕа, үп-харчы тиийбэтэ ити барыта балансы киһи атаан туппатаҕына уонна ону таһынан ити киһини самнарар түөт турукка баран хааллаҕына кутталга, буруйданыыга, хомойууга уонна кыбыстыыга. Ити туруктары илдьэ сылдьар киһи ол киһи олоҕор эрэйдэнэр, үбэ-харчыта үксээн испэт, сайдыар буоллар сайдыбат. Биир өттүнэн баҕарар аҕай, туһалаах буолуон баҕарар, саҥа идеяны олоххо киллэриэн баҕарар. Оннук олох бу перестройка кэмнэригэр даҕаны, бу кэлин даҕаны итинник саҥа идеяны просто саҕалаан, хас сыл хамсанан үлэҕэ киллэрэр. Оннук бизнесменнэр сүрдээх элбэхтэр батта. Онтон бу билиитэ-көрүүтэ тиийбэккэ, уопута тиийбэккэ, кылгас эрэ кэмҥэ күлүм гына умайан баран онтон самнан хаалар. Онтон ол самнан баран аны токатыттан буруйданан кыбыстан онтон тиһэҕэр тиийэн быраҕан сытыы дьиҥинэ буоллаҕына тугуй? Бизнес сокуоннарын билбэккэ, ол сааһыланыытын билбэккэ, сыһыаны хайдах олохтууру билбэккэ, структураны билбэккэ, үп-харчы хайдах кэлэрин, ханнык инструменнары туттан кэлэрин билбэккэ. Итини киһи барыта биллэҕинэ дьиҥинэ уйар кыахтанар, сылдьар кыахтанар. Холкутук оҕону улаатыннаран, дьиэни-уоту көрөн, сыһыаны олохтоон, доруобуйаны көрүнэн, бэйэҕэ астынар олоҕу көҥүллэнэн, биһиги бэҕэһээ бу Ороһустуонан туохха баран кэллибит? Дельфиннары баран көрөн кэллибит. Бу Бали хото өттүгэр Черные пески, лавина диэн баар, ол онно баран кэллибит. Бу онлайн үлэ үчүгэйэ диэн өссө итинник киһи көҥүл сылдьар, хантан баҕарар сылдьар. Уонна ол онно сылдьаммын эрэл сэттистэр туохтара буолла, закрытиелара, сабыылара буолла. Бу эрэл сэттистэргэ эппитим курдук онно суперприз оонньонно. Манна Балига путевканы оонньоттум, суперприз. Ким сүүйбүтэ буолуой? Дии. Өссө манна этиэҕим туохха лааҕырга эмиэ бириистэр баар буолуохтара. Лааҕырга эмиэ бириистэр баар буолуохтара, эмиэ ааҕан-суоттаан баран, скорее всего, хас киһи киирбититтэн көрөн эмиэ Балига путевканы эмиэ оонньотуом даҕаны. Билигин бу холобура эрэллэргэ оонньоттум. Былырыын лааҕырга сылдьыбыт, былырыын Балига миигин кытары эмиэ кэлсэ сылдьыбыт, ону таһынан билигин Эрэлгэ тус тарифка үөрэнэ сылдьар Станислав Романов. Балига путевканы сүүйдэ. Кини манна проеһын, визатын, ону таһынан олоҕун, хонугун төлүүбүн 10 күҥҥэ. Сөп. Билигин эрэл ахсыстарга эмиэ оонньонуоҕа. Балига путевка. Ону таһынан өссө эрэл хэттистэргэ оонньонно тус консультациялар уонна медитациялар. Ол иһин бу көҕүлээммин итинниктэри эмиэ киллэрэбин. Үчүгэйэ диэн ол биһиги ити ол дельфиннары көрө сылдьаммыт, бараммыт өссө хайдах фрукталар үүнэн туралларын фруктовай саадтарга сылдьан тугу этэй клубниканы хомуйа сылдьаммыт. Бизнес диэн киһи барытын аттарар, киһи барытын кыайар, саахаланнаҕына. Ааҕа суоттуу аттарар буоллаҕына. Мм. Эрэл сэттис үөрэх олус элбэҕи биэрдэ миэхэ Бали мечтайдаабытым. Туолар туолуоҕа Полина. Оннук олус элбэҕи киһи билэр, сааһыланар. Аһа. Махтанабын, бука барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, саҥа аартыктар арылыннылар, чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох олоҕу оннук. Наһаа үчүгэй үөрэҕи иһиттим, астынным. Дьэ, ол иһин талын хайатыгар ордук буоларын. Аһа. Эҕэрдэ Станиславка эрэл ахсыс хаһан буоларый? Олунньу түөрт күнүттэн саҕаланар Тина. Олунньу түөрт күнүттэн ыам ыйын бүтэһигэр дылы, ой, ыам ыйын төрдүс күнүгэр дылы. Олунньу кулун тутар, муус устар ыйдарга. Үс ый устата. Все. Круто, Стас эҕэрдэ. Наһаа маладьыас эҕэрдэ. Балига хас чааһый? Биир чаас разницалаахпыт билигин. Уон буолан эрэр. Хантан билэ охсубуттарый? Мин кэпсии олоробун. Эҕэрдэлии олоробун. Аха. Станислав хайа дойдугуный бизнес сыһыаннааххын эҕэрдэ еще раз диэн. Дьэ, уонна инньэ диэн тураммын бүгүҥҥү вебинары түмүктүүбүн, информацияны биэрдим. Салгыы толкуйданан, быһаарыныыта ылынан, күҥҥүтүн-дьылгытын аттарын. Мгм. Сунтаары толкуйдуом. Ол иһин бу билигин олох хаамыытын кытары тэҥинэн баран иһии. Санаатахха, холобура, киһи техниканы билбэппин, итини хайаабаппын диир. Билигин бу үчүгэй вебинар киирэн көрө олороҕут. Билигин технически билиилээх эдэр оҕо оҕо бөҕөтө баар. Кинилэр эмиэ кимиэхэ эрэ туһалаах буолуохтарын баҕараллар. Эн тугу эрэ билэр, сатыыр буоллаххына, кинилэр көмөлөрүн кытары хамаанда тэрийэ охсон үлэлиэххэ сөп. Сөп, ол иһин толкуйданын, толкуйданын, быһаарыныыта ылынын. Мгм. Пенсионеркабын инвалид чэпчэтии баар, баар ити эттим дии, 8% чэпчэтии баар. Билигин өссө 30% чэпчэтии уопсай сыанаттан ким эрдэ киирэргэ. Өссө билигин киирэр барыстааҕа диэн миигин кытары ужиҥҥа, киэһээҥҥи аһылыкка киирэҕин. Ону таһынан өссө эбии 8% өссө чэпчэтии ылаҕын. Мгм. Улахан махтал элбэх туһалааҕы иһиттибит. Дьэ, сааһыланыаххайын, сайдыаххайын, сахалар буолан инники кимсэн иһиэххэйин, олох сайдыытыттан олорон хаалымыаххайын, хамсанан-имсэнэн, киирэн-тахсан оҕолорбутугар үчүгэй инникини арыйан иһиэххэйин. Төрөппүт ханнык таһымҥа тиийэр оҕо ол таһымтан салгыы сайдар. Ону умнумуоххайын. Улахан киһи буолуоххайын. Дьэ, покаларын.